Bonn apremidi, mersi ou pe rezwenn nou pou swiv ansam ou lemision Zoom Extra lor Top FM ant 17h30 ek 19h. Jimmy Jean-Louis au micro, tout le bonheur pour moi de vous retrouver sur Top FM après quelques années. Merci à monsieur et madame Konaye ki pe permet ce rêve de réaliser. Merci à tou dimoun ki krwar an mwa pou laradio e a tou dimoun, ansien patron, ami, oditer, ki finn donn mwa lasans de servir lapopilasion. Cela dit, nou pou rant dan le vif du sujet, parski zordi nou pe akeyir le Dokter Kailesh Jagutpal, le ministre de la Santé. Inpe pli tar, ou pou kapav poz ou bann kestion lor 213 77 77, 213 77 77. Émission à suivre également sur nos plateformes digitales, Facebook et les plateformes Top FM Mauritius et Top TV Mauritius. Dokter Jagutpal, bon apremidi. Bon apremidi, bon apremidi tou bann oditer de Top FM. Se pou mwa enn plezir pou vinn lor platform. Mo pa kone kouma mo pou koumans dir ou li, me mo dir ou li kare kare, Dokter Jagutpal, zafer pa bon dan lasante. Lasante under fire, kouma nou tit de lemision zordi. Nou vinn o ker de sa skandal ki finn sok lapopilasion, nou finn vizionn sa bann video la ki Eshan Juman ek Shakeel Mohamed inn fer. Malgre tou bann explikasion ziskisi, li paret ki plis pe tourn paz, pe trouv zimaz. Avan nou al enn tigit pli lwin, nou get enn kout seki finn trouve dan sa bann video la. Ey, sa soz la, ha? Isto soz la, ha? Tay. Kisa ki ete sa? Satan. Ebe, tou bann zafer expire, be, bann dimoun se, bon, sa de lopital. Bizin rod sa sef la avek. La, mo'nn vinn la, bann kamarad, bann pasian pe fer konplint. Zot bann manze ki zot gagn de lopital, be get sa bann zafer ki ena isi la. Nou dan sto kot pran stok bann nouritir pou bann pasian. Desam 2020. Dokter Jagutpal, li sokan. Ki pou arive si sa de depite la pa ti desann laba, pa ti pou ena tou sa remimenaz la? Me kouma kapav zistifie enn bann zafer koumsa? Tre, tre sagrinan. Tre, tre sagrinan kan ou trouv de depite ki'nn fer. E si ou pou tann depite Juman, seki li finn dir, bann zafer expire, se bann pasian ki pe gagn sa, pe manz sa, deza se enn alegasion. E li al pli divan ankor pou li vinn dir ki pasian inn fer konplint. Mo servi zis so prop mo. Kiksoz expire, li'nn lie sa ek pasian pe manz sa, e li finn dir pasian inn fer konplint. Touletrwa enn gran foste. Se vre, kiksoz expire, zame nou pou deny. Erezman, kiksoz expire li la. Si ou ti fini servi sa kiksoz expire la, ki savedir, ti pou dir ki pa ti ena kiksoz expire? Non. Se enn kiksoz ki expire. E kot ou le ki kiksoz expire nou garde? Dan lasal, nou bizin gard sa dan store, parski ena enn zafer ki apel accountability. Ala enn depite de lopozision, seki li finn vinn fer, li finn vinn fer politik lor pasian. Me eski li pa finn atir latansion plis ki fer politik? Eski li, san, kouma mo pe dir ou, san zot, eski ou ti pou kapav konn enn zafer koumsa existe? Toutafe. Touletan nou kone bann kiksoz parey. Mo krwar mo'nn explik li plizier fwa dan konferans de pres, mo'nn explik li. Tou kiksoz expire, ou bizin pas par enn board of survey, bizin enn accountability. Sinon, ki pou al arive la? Kiksoz ki bon pou pas pou kiksoz expire, e ou kone ki pou al arive? Kiksoz ki bon pou rant dan lezot plas. Kouma ou kone sa bann dimoun ki lie avek tou kalite bann trafik la, zot amenn enn move mesaz pou lapopilasion. Dir ek popilasion ki kiksoz expire, pe donn pasian e ena konplint. Ni pe donn sa pasian, lakoz sa li la, prodwi ki expire, e kan prodwi expire, li normal, li pou al dispoz pou fer so prosedir. Se sa prosedir ki fer. Se vre ki ena prodwi expire ki'nn fer pou dispoz. Ek deziem zafer, ou dir pasian fer konplint, zame finn ena pasian finn fer konplint. Me Shan Juman dan video la pe dir ki pasian finn fer konplint. Me sa, li vinn fer so sinema. Apel sa fer sinema, apel sa fer piblik perdi konfians lor sistem lasante, parski sistem lasante finn montre so prev. Finn montre so prev, pran pa zis mintnan, touletan. Li finn montre so prev par 75% dimoun depann lor enn servis piblik, par ki linn fer so prev ki linn reziste Covid, linn fer so prev ki apre Covid, sistem lasante pe kontigne progrese. Tou le semenn, sistem lasante fer kiksoz pou amelior leservis. Wi, nou ena boukou a fer, mo pena dout pou dir ou sa. Me lasante, li aktif, li pe fer tou mwayin ki nou kapav pe explwate, ki li konsern lasante piblik, ki li konsern leservis ki nou pe done, ki li konsern leprogram ki nou anvi trouv enn bonn sante pou lapopilasion. Me kanmem, Dokter Jagutpal, finn ena problem lalo pouri, margoz, bred sonz, ou finn koz planting ek konplo lopozision. Si nou bliye enn minit laspe politik, parski se bann adverser politik ki pe atak ou, wi, si ou enn adverser politik pou zot, ki bann desizion an irzans finn pran pou remedie lasitiasion, sirtou pou rasir lapopilasion, parski ou pe dir 75% dimoun servi leservis piblik. Biensir. Kisannla ki'nn tir sa rapor ki nou'nn trouv bred sonz, nou finn trouv lalo, si 10 santimet ou kwa? Se leprop minister. Ou krwar si nou minister ti anvi fer enn travay ki pa korek, noumem nou ti bizin al tir nou defo? Ou kone kan ou tir ou defo, kan ou onet, kan ou anvi amelior enn kiksoz, lerla ou anvi trouv ki kiksoz ou anvi ameliore. Ou, Jimmy, kan ou enn zournalis, ou pa anvi, kouma dir, dir koumsa, get sa, mo pa konn tou kiksoz, be les mwa amelior momem, mo fer enn ti zefor, mo get kot mo febles trouve. Be nou osi parey. Nou, nou pe roul enn minister ki pe donn enn servis 24/7. Nou donn enn servis, pran enn dimoun ziska ki vini, ti enn ka casualty, ziska ki li bizin donn li so manze, donn li twalet, donn li pou reste, donn li dra, donn li medikaman, donn li tes, ziska ki nou bizin mem akonpagn li kit li so lakaz. Enn servis koumsa, avek mwayin ki nou vini. Nou kone nou tou dan ki nivo nou ete a Moris. Nou kone ki nivo nou ete pou Lafrik. Nou kone ki nivo kan nou konpar nou a Lerop ek Lazi. Abe, nou pa trouv, li pa trouv enn mwayin, ou pa trouv sa enn bon mwayin ki nou kone ki nou bizin fer e kouma nou ameliore. E kan nou prop internal audit ale fer bann rapor, ou vinn montre ki ou pli kone ki nou, ou vinn explwat sa pou enn gin politik, e pli, bliye Lamok, Lamok, mo krwar nou'nn tro koze, nou pa koz Lamok zordi, nou koz lezot kiksoz. Me nou koz enn zafer, nou koz manze ki servi dan lopital. Inn dir ki dimoun pe manz manze fre, manze prepare gramatin pe servi tanto. Finn dir ki, ou mem ou finn dir ki dan sertenn servis lane prosenn pou ena bann pack meal, eski pou ena garanti ki kiksoz pou ameliore? Boukou bann dimoun, zot pasian dan lopital, me ou trouve zot fami bizin amenn manze pou zot, ki kapav fer a sa nivo la, parski ou'nn koz wastage osi lor sa nivo la, ki kapav fer, parski, mo dir ou fran, manze lopital la, ou kone, boukou difikilte. Mo dir ou enn zafer, ou kone manze lopital, enn zour mwa mo invit ou, ou al vizit dan catering unit. Ou gete sa bann ofisie la, lakalite de repa ki zot prepare. Mo krwar ladernie fwa mo finn dir li, ou kone legou bann repa ki prepare dan lopital. Si ou, mo kone, kot mwa, ou kone, mo ena de zanfan, madam ek de zanfan. Pou nou tou tom dakor lor ki kari pou kwi e ki gou pou kwi donn kari la. Ou kone ki kastet li ete, oubien, mo krwar si mo dir mo madam pou kapav dir ou ki difikilte ena pou satisfer tou dimoun. Nou pe kwi par zour, nou bizin prepar preske 10 000 repa. Dan lopital la, a sak moman kan ou vizite, dan lasal ena tou kalite dimoun. Ou krwar li fasil pou donn dimoun, sak dimoun enn repa manze dapre seki li anvi? Li pa fasil, me nou ena enn standard, depann de lakalite. Ou pa pou gagn kiksoz. Me dan lopozision ti repros ou ki ou pa, kouma dir, demann bann pasian ki zot oule manze. Se pa fasil fer sa. Ou lakaz la, si ou ena de zanfan, ou viv ek enn fami, kat a sink dimoun. Demann zot tou si nou kapav tom dakor dan lakaz, kan ou ena kat dimoun, nou pa pe resi tom dakor lor ki repa pou prepare. Sakenn bizin ena zot ti, me la mo pe koz ar ou avek apepre 4000, 4500 dimoun ki res dan lopital pou prepar trwa repa. Lopital, li donn enn standard izienn, li donn enn standard de lakalite de repa ki donn zot, li normal. Li pa pou tasty seki nou dir, li pa pou satisfer tou dimoun so gou, li pou fad. Li bien normal ki nou pou donn enn repa fad. Nou pou donn enn repa ki kapav, nou, tou dimoun kapav manze. Lamem la, mo pran enn kiksoz. Dernie fwa, ou kone, sa boug ki apel Ehsan Juman, ki inn dir koumsa ki nou servi bann delwil. Mo pa'nn amenn rapor la avek mwa, mo donn ou bann rapor bann catering officer. Nou servi delwil, dan lopital pa pou gagn zafer frir, pa pou gagn chips pou manze, pa pou gagn kiksoz frir. Delwil servi zis pou frir pwason. E pwason, apepre sink a sis pla pwason, pwason frit ki ou pou gagne dan lopital. La, sa delwil ki ou servi pou pwason frit, sa delwil la servi enn sel fwa. E enn fwa, dan enn kout, pa frir, koumadir, 10 bout pwason, kat bout pwason, kouma lakaz, 400, 500 bout pwason ki pe frir la. Sa delwil la, enn fwa servi, discard. Lot bann lezot kiksoz ki nou frit, biensir, nou servi dan bann legim, tousa, tre pe delwil, discard. Tou sa bann catering officer la pou koz manti, parski ou'nn ale, kouma mo apel sa? Mo pa kapav servi bann mo, kouma, ou kone, ou ale, ou al tir enn foto, be delwil la inn garde, ena so prosedir pou dispoz, ena enn konpagni ki vinn pran bann delwil ize, ki servi sa. Ou kone, li, li kone kouma li fer sa, ena enn prosedir. Abe kan ou tir sa, ou reflekte sa dan lapopilasion ki sa bann delwil la, nou pe reservi pou donn dimoun manze, e ou apel sa, ou dir mo vinn koz manti, ou pa pe vinn dir mwa koz manti, ou pe vinn dir sa bann catering officer la. Ou pe blam sa bann ofisie pe travay, parski kan ou donn enn repa enn dimoun, ou kone li pas par tou sa etap la. Li pran sa repa la prepare par bann cook. Ou kone bann dimoun ki pe travay, pe prepar bann cook. Li vini servi dan lasal, bann infirmie gete. Ou anvi dir mwa, tou sa nou pa pe fer bien, ou nou pe koz repa so, repa fre. Enn dimoun, enn pasian, li pa finn gagn dite so, li pa finn gagn dite fre. Ou vinn dir mwa ki mem dite ki pe servi 250, 300, 400, 500 pasian, ou pe dir mwa zot tou sa ka izole koumsa. Me partou nou ena sa. Me kan nou ekout bann dimoun koze, par exanp, lor Leve Moris, nou ekout enn mama ki'nn koze, e mo pou invit ou ekout sa mama la. Yer matin, mama koze, li dir ki li al lopital, mo pran lot size, se lindisponibilite de bann medikaman. Li dir kan li al lopital, inn dir li al rod vaksin dan leprive. Klerman, se enn dimoun ki pena lemwayin, e mo demann larezi, kapav fer nou ekout sa son, sa mama dan Leve Moris yer matin la. Mo ti anvi adres mwa o Minister de la Sante. Ofet, dan lasemenn la, mo amenn mo zanfan fer vaksin e zot dir nou ki pena le vaksin rotavirus, ki nou pou bizin fer sa an prive. Me vaksin la, li bien ser kan nou pou al fer sa an prive, parski ena paran ki pena lemwayin pou al fer sa vaksin la. Zot pran nou 2800, 2500, pou sak pediat pran enn pri. Me mo ti a kontan zot sey trouv enn solision pou gagn sa vaksin la pou bann paran ki pena lemwayin pou al fer sa vaksin la. Enn kri de detres, Dokter Jagutpal. Mersi, madam, mersi. Anfin, mo pe dir li mersi aster la. Li bon, li fer nou, li bon, nou, si nou gagn lokazion explike. Rotavirus, ou kone, mo pe dir ankor enn fwa, tou medikaman ena enn kantite ki ou bizin. Ou aste plis ki bizin, li expire, rapor lodit pou dir ou kifer ou'nn aste plis. Sa accountability la. Li depann lor volim medikaman. Si sak ane ou servi 10, 12 000, li pa kapav prevwar sa, eski bann dokter, bann seki servi servis la pa kapav dir, be, ou bizin tan. Ou bizin tan vaksin. Ou aste tan vaksin. Mintnan, si sa manufacturer, sa vaksin la pa gagne ninport kisannla ki kapav fer sa. Ena enn manufacturer. Si li, li dir ou, mo delivery pou tarde, ki nou kapav fer? Ou bizin konpran. Ena medikaman, ou kapav gagn 10 manufacturer. Si sannla la tarde, ou pran ek lot la la. Bann vaksin. Li parey, koumadir, pou kouma nou ti pe fer vaksin Pfizer, par exanp, pou Covid. Be si Pfizer, li pa pou fer donn nou vaksin Pfizer, eski ou kapav gagn sa vaksin la lezot plas? Ena bann kiksoz, nou pena posibilite gagne e nou bizin aksepte bann retar. E biensir, kouma ou pe dir, mo pa pou dakor ki, koumadir, enn staff dir ou al fer li dan prive, me mo pou dir ou, li, kan li ena enn retar, bizin sa la, sa staff la, se pa'nn bien dir. Li, li bizin dir nou, petet dan enn kote, li enpe fotif ki nou si, nou ena sa kominikasion la, nou bizin dir dimoun la, vaksin la pe tarde, me li pe rantre dan enn mwa. Kouma la, seki zot finn donn mwa lor rotavirus, biento li pe rantre, e ena enn lot vaksin ankor, meninzit. Se lamem soz. Ki inn arive pou sa vaksin ki apel meninzit la? Se, ou kone, touletan, seki zot finn fer mwa aprann, nou servi apepre 75 par semenn. D'in kou, nou'nn sorti 75, nou'nn koumans vinn 450. Pou ki maladi sa? Parski ou servi sa kan ou vwayaze, ou al dan Middle East, pou pa gagn okenn problem. Be la, avek le vwayaz, dimoun inn interese, inn konn valer vaksin. Enn kout, li'nn ogmante, e kan ou, inisialman, le komann ki ou finn pase, enn stok, e la, kan vaksin pe fini, be nou bizin aret de fer enn manier, me parfwa ena enn dile. Ena osi bann pasian dan chemo ward, dan lopital Jeetoo, ki pa pe gagn bann prodwi, pou bann pasian kansere dan chemo ward ki pa pe gagn bann prodwi. Li pe dir zot rod medsinn la, li kout 150 000 roupi, ou kone. Wi, la petet sa la, li inpe pli spesifik. Ou kone, mo dir ou, dan zordi zour, bann medikaman ki ena pou kanser, de zour an zour, le volim de medikaman ki disponib, le pri, li extrememan ser. Mo pa pou sorti, mo pa pou dir ou manti. Se vre, nou ena sertin bann medikaman ki nou done. Parey kouma mo dir ou, enn antibiotik, si zordi ou al dan get enn dokter prive, li kapav met ou lor enn antibiotik ki gagne zis dan le prive, me ki pa gagne dan lopital. Me lopital, li ena sertin bann antibiotik ek li kone ki apel emergency, li ena sa bann medikaman la. Me tou medikaman, seki trouve dan le prive, napena dan lopital. Alor, kan sa bann medikaman la ou pena, li kout tre, tre ser. Nou, nou bizin koumsa, nou. Nou bizin, si nou done, nou donn tou pasian. Me si ou imazine ou si enn medikaman pe kout 150 000 roupi, e si nou ena pou tret 2000 pasian, ki volim nou bizin? Eski nou pou kapav sustain li long term? Nou bizin get tou le picture global. Eski si pena sa medikaman la, eski ena enn travay ki pe fer lor la, pou sa bann medikaman ki ser la, pou sey rod dan bann lezot pei, par exanp, an Thailande, ena bann medikaman ki fabrike bien mwin ser ki dan lezot pei. Eski ena enn travay de fon ki pe fer, ena dimoun pe asize o nivo minister, pe gete sa, pou get sa bann alternativ la, pou alez soufrans, mo dir, dan chemo ward la, ou kone pa kapav gete larm koule. Wi, mo konpran, mwa, mo konn konbien dimoun personelman finn vinn get mwa, se vre, nou bizin fer enn travay, e travay la pe fer, e anmemtan, nou bizin donn letan. Ou kone kifer mo dir ou letan? O debi, kan enn nouvo medikaman li vinn lor marse, so pri li extra ser. E sa mem medikaman, avek inpe letan, so pri li diminie. Sa pa ve dir ki nou bizin get selman le pri. Nou bizin get kouma nou pe donn li lapopilasion, oubien kan medikaman la zordi li ser, ou aste li, epi ou trouve dan 2 an, enn lot inn vini, sa la inn vinn bon marse, lot la la pli efikas. Tou sa, se enn travay ki fer par bann medsin. Le zour ki bann medsin donn bann rekomandasion, ki nou fer bann reynion pou deside ki medikaman bizin introdwir e ki medikaman bizin tire, se set komite ki dir nou, be, ou kone, inn ariv ler pou tir sa, bizin koumans aste sa, nou swiv sa a la let. E sirtou la, mwa, mo zis pou dir ou an parantez, l'OMS li prekoniz ki dan tou pei, li bizin ena apepre 350 medikaman, 400. Nou, a Moris, nou ena 800. Nou ena 800 medikaman dan le servis piblik ki nou donn piblik. Sa zame personn pa pou vinn dir ou. E nou, nou donn 800 medikaman. Se vre, dan 800, ou kone, nou gagn retar. Parski medikaman, li ena enn proses, mo'nn deza explik li. Ou fer enn tender. Si ou pa finn gagn sa bidder la, abe li tarde. Oubien si ou finn gagn enn bidder ki ou'nn fini award li enn kontra, li, li dir ou, kone, manufacturer inn dir koumsa, mo pa pou kapav donn ou. Ena bann kontrint ki tanzantan arive, me nou fer enn manier gagn bann alternativ, bann medikaman esansiel oubien bien esansiel, nou fer enn manier ki touletan li prezan la, me parfwa, ou arive gagn bann ti dekalaz. Demin, enn bato an retar, enn bato olie vinn Moris, li'nn al Sid Afrik, ena bann ti kontrint, mo pa dir ou non. Nou ena, be selman pou enn servis piblik dan ki pei pran tou sa gratwit e pa fini la. Ou'nn gete dernie bidze ki'nn fer, Premie Minis ki finn anonse, avek dernie bidze, tou sa bann pasian ki ena bann problem ki nou, nou pa kapav, nou pena kapasite oper pasian. Ou kone par semenn, par mwa, konbien pasian nou pe avoye aletranze pou zot opere? E le kou, pa bon marse la, hein? Mo pe koz ar ou 800 000, 1 milion, beyond. Zanfan gagn kanser, unlimited, ki bizin ale mem defwa, trwa fwa, kat fwa, nou pe fer sa. Zis mo ena enn sif pou mwa de septanm, 39 pasian inn al aletranze. Personn pa pe vinn dir ou sa, Misie Jimmy. Me nou, nou pe anvway sa, e ou kone ki kou? Nou pe fer tou so demars kan enn pasian pe al aletranze. Pran tou, ou kone, so vwayaz, akonpagnman, laba so lodging, so servis, le minister pran tou sa an sarz. Enn zour mo pou vini, mo pou donn ou ki kantite malad so lavi nou'nn sape. Sa ki travay nou pe fer. E sa, se ki, kouma nou pe avanse, kiksoz ki li pa posib pou nou fer, nou pe fer li. E la, si mo pou donn ou le sif, Par de santenn de milion de roupi nou pe depanse pou sa bann dimoun la ki pa ti pou ena okenn solision pou zot e nou pe reysi fer li. Voilà, le docteur Kailesh Jagutpal, le ministre de la Santé, li lor nou plato de Zoom Extra cet après-midi jusqu'à 19 heures. Ou kapav egalman swiv nou lor le platform digital, Facebook, Top FM Mauritius ek Top TV Mauritius egalman. Dokter Jagutpal, mo vinn lor enn size ki bann oditer, parski mo'nn pran boukou lavi bann oditer gramatin, tou seki zot inn ekoute, tou seki dimoun koze isi, li pa tom dan lorey d'enn sourd. Mo'nn ekout boukou dimoun, right? Se matin, ou'nn tande enn oditer finn koz lor bann zafer ki bizin transparans. Finn koz pou kontra catering pou lopital, bizin ena plis transparans. Nou trouve osi la, mardi, ou'nn dir li dan parlman, ki ou pe bizin al pey 15 000 ero pou swiv pak enn blisters, pou regagn nou kas, mo pa kone konbien nou'nn donn li, ena pe dir 476 milion, ena pe dir 200 milion. Finn ena osi le problem Molnupiravir. Ki sistem kapav met an plas pou regle sa kalite problem la enn fwa pou tout? Parski mo krwar, seki pli inportan, dimoun anvi konpran ki pe pase dan sa bann zafer la. Kouma sannla la gagn sa, kouma lot gagne e kifer lot pa gagne? Alor, mwa, mo krwar ki mo pou pran pak enn blister, hein, nou pena okenn problem pou koz pak enn blister, parski mwa, mo krwar li evidan, zot kone ki nou apel COVID-19. Demin, COVID-19 retourne, ou kapav imazine ki panik ki kapav ena. E ou kapav imazine ki gouvernman li fer tou. Ki zordi, si zordi ena kestion, personn pa poz nou. Abe, bann lezot pei, konbien finn pey mem ventilators, mem ki pa finn servi. Pa zis nou tousel ki'nn pas par sa. Me nou ena linpresion ki, kouma dir, pak enn blisters inn fer enn kout domine ar nou, inn fer, Se vre, se vre. Mo pa le servi bann lot mo, kone ki bann mo kapav, mo pe anvi dir la, hein, inn fer enn krim. Krim. Krim kont lapopilasion morisienn. Mwa, mo toutafe dakor avek ou. Se vre, nou pe explwat tou posibilite. Dan bann repons dan parlman, mo finn dir kisannla nou ti aprose, nou finn demann ventilators, ed etranzer, bann mem dan problem. Ou ziska ki, ou kone, lerla finalman, nou trouv kikenn pe dir nou enn zafer genuine, nou dir, ok, nou aksepte. Ler nou pran, ler nou vini, nou fer li pran so exper vini, li pa resi mont sa, li pa fer nanye, be, biensir, nou pey ou, ou bizin retourn nou nou kas, e pou retourn nou nou kas, se li normal ki li, li pa pou retourne, nou, nou fer anklans nou prosedir e nou pe al delavan avek kes ki nou pe fer. Biensir, nou bizin fer, Ehsan Juman inn dir pran letan. Lerla la, mo ti pou zis demann Ehsan Juman anmemtan la, abe, kan twa to ti fer kes, twa ek so parti inn fer kes kont gouvernman ki nou'nn trik eleksion. Be li'nn trenn 3 an, 4 an. Li pa'nn fer sa. Ek la kot bann prosedir etabli, inn al Privy Council tou, li'nn gete kot li'nn al kogne, ale la nou. Ena enn lalwa dan sa pei ki sa finn prodwir, nou bizin servi sa, nou bizin kone ki lavoka bizin gete. Mo pa enn exper dan tou sa, me mo ena pou dir ou, nou bizin dir dan ti dele, nou finn arive fini fer tou bann prosedir ki bizin, e biensir nou pou al delavan, nou pena nanye pou kasiet ladan sa, mo dakor. E la mo pou dir, zis fer resorti enn zafer. Si mo pou al dir ou, ou kone, ou get rapor lodit, bann laparey Minister Lasante ki finn aste lepok 2006, X-ray. Alepok, ou kone 28 milion roupi konbien ti vo sa? X-ray inn instale, kase, pena okenn pourswit. Nou, omwin, nou ena sa kouraz la. Kisannla ti aste sa? Be, alepok, nou bizin kone kisannla aste. Alepok, kifer ou pa finn fer okenn prosedir? Lerla mo pou vinn Enn lot zafer mo anvi demann ou, eski kan nou aste enn lekipman, enn laparey oubien enn medikaman, enn soz, eski nou asire ki ena enn servis apre-vant ki vini deryer, pa zis bannla nek tap nou pitay, zot ale, lerla nou dan lapenn. Definitivman, dan tou, pou gete bann kontra ki nou fer, sirtou bann laparey, get la, nou pe instal laparey dan lopital kanser, bann laparey ki kout extrememan ser, 350, 400, 500 milion, bann laparey sofistike. Nou pena expertiz. Me sa bannla bizin depes bann dimoun Moris. Vwala, bann kontra, bann dimoun ki pou gagn sa kontra la, zot bizin asire ki sa laparey la, li ena enn maintenance. Alor la, ou kone, se bann tou, le manufacturer mem, limem, li bizin donn nou tou so expertiz, parski tou sa li black and white, blan e nwar, lor nou bann kontra. Sa, mintnan, ki nou finn fer? Get ki nou fer. Nou, ou finn dir medikaman expire, medikaman, laparey, ekipman. Nou finn vinn ek enn lalwa. Central Medical Procurement Agency. Se pa lalwa ki nou'nn al invante, nou. Nou finn gete bann lezot pei, pei devlope, ki difikilte zot gagne ek sa. Zot, si zot pas par sa etap ki nou finn pase la. E bannla osi laba, zot ena enn inite ki get tou sa la bien, ki ena enn letan pou swiv tou. a la let, pou pran bann desizion ki bizin. Me an kwa li pou diferan avek Pharmacy Board, sa? Alor la, li pou diferan parski li, dan lalwa la, li ena accountability. Li bizin monitor. Kot pe stokaz? Taler mo panse zot pou bizin poz mwa enn kestion lor stokaz bann medikaman. Kot nou ete? Kouma nou store medikaman? Kouma nou kapav devlop enn IT software pou nou kapav monitor? Si zordi enn lopital finn servi tan medikaman, eski nou pe kone la, ena enn dashboard pe indik nou ki sa medikaman la, so kantite pe vinn o rouz? Nou pena, nou bizin dir fran, nou pankor ariv sa nivo la. E kouma nou pou inplimant sa? Nou bizin trouv enn dimoun ki spesialis, kapav zis swiv, parski kan nou koz achat de medikaman, lekipman, se enn gro larzan, public money, me kouma nou swiv sa? La, nou bizin met sa inite la. Biensir, nou pe pran enpe letan. Mo pena dout avek sa. Me nou anvi kan li demare, li enn inite ki kapav dir nou, epi ou depoz ou dokiman sak lane. Accountability, parski si nou pe fer tou sa, pena accountability, pena transparans. Nou, nou le sa. Parski ou kone, premie dimoun ki et kritike, se kan pena enn sistem parey, se gouvernman. Parski gouvernman, minis lasante, li normal, me selman nou, nou bizin trouv mwayin kouma nou amelior li. E seki nou finn fer. E si mo pou al dir ou bann komanter parti lopozision ki finn dir, be enn zour, mo pou dir ou, ki rezon zot kritik sa? Parski zot pa anvi bann kiksoz vini, pou ki nou kone dan transparans kouma arive, kifer ena retar, kifer lot la la nou pa'nn kapav fer, kifer nou pa kapav met enn fason, enn lozistik pou nou kapav monitor tou. Lerla nou pou pa koze. Dokter Jagutpal pou avek nou ziska 19h. Taler ou kapav poz li ou bann kestion dan Zoom Extra lor 213 77 77, 213 77 77. Nou mark enn ti poz e nou retrouv ou zis apre sesi. Zoom Extra. Biskwi Souvana, sa fer mwa rapel mo lanfans. Sa fer bien lontan depi Souvana touzour avek ou. Souvana, mo biskwi, mo ti zil, fierte morisien sa. Ale vini ansam ar mwa, nou al degiste enn bon biskwi. Enn ti biskwi kris, enn ti gimi, ouswa enn ti biskwi san pagn. Ou kapav gagn ti cream crackers, ouswa enn ti morning tea. Pa bliye peti ber e osi biskwi Marie. Souvana, mo dir, Souvana touzour avek ou. Se top. Souvana, touzour avek ou. Presenting Girnar Detox Desi Kahwa. Tea with a twist. Sip it along with the rising sun or savor it after a long run. Your respite during a hectic day or when you're in the mountains far away. Finest of green teas, herbs and spices. Gives a flavor that's twice as nice. Detoxing now made easy. Just dip and sip. No wonder they say, Girnar, my chai, my time. Le laboratoire médical Procare propose un service à domicile pour des prises de sang à travers l'île et dans nos points de collecte à Forest Side, au Coulée, Mesnil et La Rosa. Nous proposons aussi un test général à partir de 750 roupies avec des résultats bien détaillés et précis dans un délai raisonnable. Pour tous vos renseignements, appelez Procare Medical Laboratory sur le 660 60 60, 660 60 60. Nos lignes de téléphone sont ouvertes de 6h30 jusqu'à 16h 20h30, 7 jours sur 7. Le nord et le sud, 106.0, l'est et l'ouest, 105.7, et le centre, 104.4. Zoom Extra. Voilà, de retour en studio après cette pause publicitaire. Bien sûr, Docteur Jagutpal, nou linvite cet après-midi, le ministre de la Santé. Boukou de kestion, mo trouv boukou de kestion ankor pe tonbe pou li. Kanmem, Docteur Jagutpal, kouma nou tackle problem wastage dan lopital? Mo pran enn lexanp, medsinn. Li vini, mo trouv dimoun gagn enn paket medsinn, enn paket medsinn pou al lakaz. Ki fer ar medsinn la? Kouma ou pe gard medsinn la mem? Taler ou pe dir mwa lor stokaz, kouma ou pe gard medsinn mem dan lopital pou ki pa bizin nek leve zete, avoy Mare Chicose enn kout? Ay, ay. Dabor nou koz sa parti, ki manier gagn bann wastage de medikaman, kouma amenn medikaman. Parski enn fwa, rapor lodit inn dir, se pa li, mo krwar li pe sifre par miliar, hein. De miliar, wi, se vre. Ok. Alor, kouma ou fer, ou kone, kan ou aste medikaman, li baze lor ki volim de konsomasion ou finn fer. Sa volim de konsomasion la, li touletan aport enn tipe plis de medikaman. Ki ou kone, parski li bien difisil pou monitor medikaman. Ki arive, kan ou aste enn volim de medikaman, si sa medikaman la, parski ki pattern ena? Mo donn ou enn lexanp. Kouma nou pou kone ki volim medikaman nou pou bizin? E ki arive si medikaman la fini pli avan, oubien sa enn kout la, li'nn reste, li tre, tre difisil, sirtou kan ou fini pas enn sel kout enn gro komann, parski ou gagn li ek enn meyer pri kan ou aste gro komann. Epi lerla sa al overlap. E ki arive, li pou al fini par ena bann problem de seki ou dir expire, de medikaman expire. Seki, samem seki sa lalwa la pe anvi amene. Li pe anvi amene, li pe anvi dir ladan ki kan nou fer, nou met le CMPA, Central Medical Procurement Agency la, li, li bizin fini kone ki kantite medikaman finn servi an reel. Parski la, mo donn ou enn lexanp, si nou pran lopital Souillac, lopital Mahebourg, ki volim medikaman zot inn stoke zot? Nou pa kapav ena enn kontrol parski nou bizin enn sistem dijitalize pou kapav monitor sa toulezour, pou kone ki kantite medikaman pasian pe gagne, ki kantite ena dan so stok. Kan nou ena sa problem de stock monitoring la, li vinn enn gro problem. Vi ki ou'nn koz le stok, les mo donn ou. E sa, ou bizin pran bann profesionel dan kontabilite, dan sa bann domenn la pou zer sa. Pa kapav pran any Tom, Dick and Harry pou met, ou konpran la, sa zafer la, definitivman, li enn sians pwinti li mem. Toutafe. Se zis sa mem seki nou bizin. Nou bizin ena sa teknisien ki pou konpran, ki li pou kone kouma li pou monitor stok, kouma li pou aste medikaman e kouma li pou fer sa. Abe, fode nou kapav, nou bizin koumanse kelkepar. Mo vinn lor stokaz medikaman. La, ankor enn fwa, ou pou trouv enn video ki pe sirkile par Ehsan Juman. Gagn laont, mo dir ou fran, mo gagn enn laont. Deziem zafer, seki mo gagne, se lapir bases, bizin enn mo boukou pli for pou dir sa. Ou kone le stokaz de medikaman. Dimoun bizin kone, pa dat depi zordi sa, plis ki 20 bann ane. Ou kone ki lespas ou bizin pou stokaz medikaman. Al get bann rapor lodit ki'nn fo sorti dan lepase. Nou ena enn vre problem. E zot kone bien ki zordi gouvernman inn deside fer enn nouvo warehouse, enn warehouse kot ou kone ki volim pe rantre, kan pe sorti, ou ena enn computer ki deza fini dir ou kan li pe sorti, kot li pe ale. Nou bizin atann sa. E nou pa pou kapav fer bann proze ki nek rezoud enn ti problem, rezoud enn lot problem. Mwa, mo dir toutafe dakor. Ou kone konbien fwa mo finn vizit, nou apel Central Supply Division ki trouv Plaine Lauzun. Sa seki Juman pe dir, li finn tir fer enn video dan enn plas apel Gibby's Bay. Me li pa konn nanye, sa boug la. Li nek pe ale pou fer lasansasion, pou al montre ki, vwala kot medikaman pe stoke, mo toutafe dakor. Me sa, seki li pe rod amene, se fos. Sa bann medikaman la, ou kone kot ti pe store sa? Dan enn warehouse ki apel Sunray. Mo kone ou kone kot Sunray ete, ou gete devan ena enn batiman la. Enn batiman ki ti pe koule dezane. Juman, mo krwar, mo sir li ena foto pou laba, me zame, zame li al fer video, parski li kone li zot koupab. Okenn nanye pa finn fer. E nou ti pe pey sa plas la pou stok bann medikaman, batiman la koul net. Toulezour batiman la ena enn problem, pa ti ena elektrisite, medikaman ti pe gard koumsa mem, zame inn fer enn video lor la. E depi dezane, e peye sak mwa 600 000 roupi, silvouple. Nou'nn reysi sorti depi laba. Me li enn process sa. Dan 4 zour, kan ou get batiman la mem, mo krwar li vo enn arpan. Mo pa kone, mo kapav dir enn siperfisi plis ki enn arpan. Li zis de batiman. Zordi, ou kone konbien zefor nou'nn fer pou trouv batiman? Konbien fwa nou demann bann expression of interest? Me la, ou pou ena enn central store, seki ou pe dir la? Dan lavenir, nou pou ena enn central store Côte d'Or. Me nou bizin donn so letan. Me antretan, nou finn gagn batiman Castel, ou kone batiman NIC, seki nou apel, lontan ti BAI ou kwa. Nou'nn reysi gagn sa. Laba osi, batiman la koule. Li an tol kelkepar, ena plas li koule. Mo aksepte, mwa, en. Nou pena nanye pou dir ki fos, se vre. Me enn zefor ki finn fer. Kot nou Gippies laba, laba osi batiman la koule. Ti bizin vinn dir mwa, eski depi nou pe les sa koumsa, depi kelke semenn, ti ena de, mo krwar plis ki 2000 bwat bann medikaman, seki nou servi bann pou dializ, pe transporte. Pandan ki nou pe transporte, nou pe transport sa New Grove, parski nou reysi gagn plas pou kapav met bann medikaman laba. Me la, avek sezon de pli, kot nou pran New Grove la osi, laba osi ena pou fer bann travay pou anpes sa koule. Me ena enn process, napa vinn fer sansasion, vinn montre mwa mo travay, vinn gete ki nou pe fer. Ou kone kisannla ou pe blame? Ou pe blam ankor enn fwa sa bann ofisie ki pe travay toulezour tar dan lapremidi. Mwa, mo rann lomaz sa bann dimoun la pou travay ki zot pe fer. Biensir, sa kat, sink brebi galez ki pe rod, nek donn bann video, Eshan Juman pe rod montre ki sa. Sa, zot kapav kontigne de fer, me mazorite dimoun pe travay bien. Mo pou les ou regle sa problem politik la direkteman avek Eshan Juman dan parlman. Mo vinn lor livrezon legim. Lor livrezon legim, sa osi nou pa gagn konpran. Kouma li fer? Kouma li pe ale sa? Kouma pe deroule pou ki enn zour, pa tann dir ki, kouma dir, ou pe manz enn bred sonz, pa 8 zour, ki ti dir dan parlman. Me ki pe arive lor livrezon legim la? Bon, nou bliye bred sonz, mo donn ou exakteman. Legim, touletan li koumsa, ena sink rezion, nou apel li bann health region dan Moris, ena atase ek sink gran lopital. Sak rezion ena enn procurement ki fer pou livrezon legim pou enn lane. E kouma fer sa? Fer sa enn open bidding exercise. Apel tou dimoun, ninport kisannla ki deside pou livre lizon. Lerla ena plizier konpagni, mo pa pou ena okenn problem enn zour pou donn ou tou non ki bann konpagni. E bann dimoun ki livre legim, zot ena pou satisfer. E lezour ki livre legim, se bann catering officer, setadir, "E sa legim la pa bon, mo pa pou pran." Zot ena tou ledrwa dir sa. Ena ledrwa refize. Refize. E kan legim vinn anplis, li la. Seki nou finn... Kan legim la pe vini, eski ena enn rapor ki pe fer? Wi, se catering officer, li sipoze, parski bizin pey li la. Si demin li refiz legim, sipa li amenn, pa kone mwa, pomdamour, bred sonz, seki li amene, bizin ena enn sertifikasion ki pou dir, e kan legim la reste, li reste. Me kan legim reste, pa vinn fer krwar ki kan ou trouv lalo ki'nn reste, ninport ki legim ki finn reste, pasian finn gagn sa. Li'nn reste parski pasian pa finn gagn sa, parski catering officer la pa'nn trouv sa bien pou servi. Rapor seki internal audit. Catering officer la, li report ar kisannla sa? Li report avek enn regional health administrator. Ena enn administrater ki li bizin dir li. E li gagn drwa osi donn enn move rapor pou enn supplier. Si li donn sa move rapor la, o moman ki supplier la pe retour, pe rebid pou enn lot lane, be nou pou trouve, be ti ena enn move performance, be kan performans pa bon, lot kout napa pou pran to mem. Li fer, mo les li bon, li bon, mo kler, ha. Ladernie fwa, lor enn radio, li'nn fer referans enn supplier ki res Rivière du Poste. Be mo'nn al fer enn ti homework, mo'nn al get enn kout sa supplier Rivière du Poste la, parski ou kone kifer mo fer sa, parski mwa, mo ti okouran, mo ti travay lopital Nehru, be mo ti okouran ki sa supplier, depi lepok mo ti travay, li pe supply legim laba. Li pa enn faver ki ou'nn donn li, parski li dan sirkonskripsion kan ou'nn vini. Exakteman, seki li'nn rod fer krwar lor radio. Non, me li dir Rivière du Poste nimero 13. Wi, li'nn anvi dir, be, biensir, li'nn anvi dir ou, li rod fer piblik krwar ki kan enn supplier ki res Rivière du Poste e li pe supply legim dan lopital Nehru, abe savedir se linflians de Jagutpal. Me mo fer li kone, li bon, li ekout mwa. Supplier depi 2010 pe supply legim laba. Biensir, li, li ti ena enn non, enn konpagni. Bon, ou kone neve, kouzin, neve, konpagni inn vinn enn lot non. Depi 2010, si mo pa tronpe la, ziska zordi, si, mo krwar dizenn de fwa li finn gagn enn pou supply medikaman. Mo pena nanye kont sa boug la, mwa, hein. Me selman, lapersepsion ki enn lopozision, enn depite de lopozision ti rod fer krwar lor enn lot radio, mo gagn ankor enn fwa onte, pirman labases, se pirman travay Chota Don, mo pa kone si pa ou konn Chota Don, Chota Don ki fer sa kalite travay la. Al rod bann kiksoz, mont li pou fer krwar ki sa konekte enn kiksoz a lot. Me sa pir, se lamansonzri. Mo vinn lor sa kestion de dispoz bann waste dan lopital. Mo pran sa lexanp de delwil la. Delwil inn fini servi, pran li met dan enn seo ki ena lapintir, ki sipa ki ete. Ou mem mo krwar, misie le minis, ou kapav dakor, enn zafer koumsa, ena klerman enn bann dimoun ki swa pe four lamerdman kareman, swa pa pe fer zot travay, ki ou kapav dir lor la? Alor, get sa, mo krwar mo lakoz sa, mo'nn gagn enn ti rapor lor la. Se enn pratik pou, vedir, pwason frir sis fwa par semenn. Delwil itilize, met li enn, bon, mo pe tradwir li anmemtan la, enn kote pou discarded, pou retir li. Bizin osi note ki delwil la, li res inikman pou frir pwason. Apre, dir ou osi koumsa ki bann delwil itilize pou kwi legim, pwason, frir dizef, sote legim, se pena gran zafer ki reste ladan. Pratik, li etabli pou discard delwil ki reste imediatman. E sa, debaras li dan bann container, seki ou'nn dir se bann seo oubien kwa. Lapintir. E sa, sak 2 semenn, parski ena enn konpagni ki vini, li pran sa, li ale pou bio oil ki kolekte delwil. Bon, bio oil la, se enn angazman, minister ena enn aranzman avek bio oil. Li vini pou pran bann delwil itilize, be sa delwil itilize la, ou kone, met li dan bann container pou sa. Me ki ou vinn fer? Ou finn tir enn foto la, apre ou dir nou pe pran sa pou servi dimoun? Be ou pe fer erer. Sa, kan inn dir delwil la, de fwa par semenn. Eski sa, enn dimoun dan minister pa ti bizin stok li dan enn lot meyer mwayin ki pa donn sa bann, kote lapersepsion ki pe done, le problem vinn kestion de persepsion, misie Jagutpal. Mo toutafe dakor ar ou, nou bizin amelior kan nou dispoz sa, ki le meyer fason pou dispoz sa. Me kan ou fer sa bann komanter la, si ou dir mwa koumsa, ou kone, kouma la Jimmy ou finn dir mwa, ou dir mwa ki nou bizin dispoz li dan enn meyer mwayin, enn meyer, nou bizin etabli enn meyer fason pou nou dispoz, mo dakor. Me ou pa vinn dir mwa ki sa delwil la, parski nou trouv li laba, nou pou al reservi li pou donn dimoun manze. La ou pe fer erer. Vwala, nou, kanmem, dan bann lezot emision, Koze de mo pep ek Leve Moris, dimoun inn koz bann zafer bazik, kouma dan lakour lopital, ena problem lisien eran, ena absans lake, ena bann latant interminab. Ou sipoze, sa bann zafer la, ler nou get li, nou panse ki bizin ena bann profesionel ki pe kapav zer tousala, pe regle tousala. Pa bizin, kouma dir, parfwa mont lor montagn pou trouv sa. Mo reponn ou, mo dir lisien eran. Kifer lisien eran vinn dan lopital? Parski lisien eran. Tou responsabilite, tou piblik. Ou kone, mo dir ou lot zour la ki enn dimoun inn dir mwa, dan lasanser lopital Candos, kan li pe pran lasanser, li trouv de ti lisien laba. Kisannla ki'nn vinn kit sa laba? Se ou panse nou personel, nou lopital, ospitalie ki nou'nn vinn kit de lisien dan lasanser? E aster kan de lisien, kan ou kone bann ti lisien, zot koumans swiv staff. E zordi, kifer lisien li res la dan lopital? Parski nou tou responsab. Nou zet manze, nou zet enn bout dipin, nou manz enn dal pouri, nou zet li drwat gos. Be la, se lisien li pe trouv enn mwayin, enn plas kot li pe gagn nouritir. E li atir lisien. Nou pa kapav fer tou noumem, nou ki nou kapav fer? D'in kote, nou kone ki nou pa kapav fer nanye, nou ena enn lotorite ki get pou lisien, nou kapav dir zot sa, enn. Lake, nou bizin konn larealite morisienn. Ou kone kifer mo dir ou sa? Zordi, kan ou donn, ou rapel enn tan nou ti introdwir le staggered time. Kone staggered time, dir koumsa, ou ena enn randevou avek enn dokter, ou dir li, "Ok, ou vini 2 er." Larealite morisienn pa sa. Si enn dimoun li res, mo donn ou enn lexanp, Montagne Longue, be li, li ena enn comfort zone, ki ler li pou vini, ki ler li pou pran bis, li ena pou sorti lopital, li anvi al sers so ti zanfan lekol, li ena enn fason sa. E nou, kan nou pou dir dimoun la, be to kone, to randevou 2 er 30. Li pou trouv sa, e non, mwa, mo pe anvi fini vini 1 er, mi, si lefo 11 er mo vini, mo pou fini a 6 er, mo pou pase 1 er. Nou ena sa realite morisienn la. Parski nou pa ankor ariv sa nivo, si mo dir ou vinn lopital 2 er edmi, 1 er, midi. Seki nou apel 1 er, li, li pou vinn 3 er. Seki pe apel li, e dir li vini 2 er, li, li pe fini vini 11 er, li pou fer lake. Nou tou, a enn sel moman, nou pa kapav. Nou bizin aksepte ki apre, nou bizin kone ki apel zordi zour enn irzans, kiksoz ki pa irzan, e kiksoz ki nou kapav al dan nou dispanser. Me si tou dimoun pou deside ki nou pa bizin, nou pa pou al dispanser, nou pou vinn mem ler. Abe, me selman nou, minister, nou konpran problem la. E zordi nou pe koz desantralizasion. Zordi nou pe koz nou empower bann local health centres. Nou pena lintansion fer vinn family doctor pli tar. Pou ki sa piblik la, li premie, li dir li al get so family doctor. Family doctor deside, bon, ou bizin al lopital oubien mo kapav regle ou problem lamem. Apre nou kapav donn tou dimoun travay zordi. Laklas ouvriyer, nou pa pou kapav dir li absan travay, vinn absan travay enn zour, demi zourne, pran demi zourne zis pou vinn lopital, pou gagn medikaman oubien pou gagn konsiltasion. Nou bizin koumans donn bann randevou, lor randevou, bann ler ki depas sa ler ki nou dir normal, kone comfort zone de 9 er a 4 er. Be li pou vini dousman, dousman. Mo revinn enn kout lor sa kestion de delwil la. Ou dir ki sanze toulezour delwil. E sa enn dimoun li, li pe insiste ki pa sanz toulezour, sanz sa de fwa par semenn. E li dir ki mem dan enn live, ou koleg, ou enn manm de zot parti, Vikash Nuckcheddy, inn dir enn kiksoz kontrer a seki ou pe dir la. Sa boug la, li'nn vinn enn exper dan bwat tomat, dan lamok, li'nn vinn enn exper dan sanz delwil. Mwa, mo pou donn ou enn rapor ofisiel, enn catering unit, mwa, enn caterer. Li dir ou koumsa, premie kan li servi sa, li stok delwil la, de fwa par semenn, bann la vini pou sa konpagni ki mo finn dir ou la, apel Bio Oil, li, li vinn kolekte sa de fwa par semenn. Li anvi fer tou linterpretasion. Pou vinn montre ou, koumadir, ou kone ki apel li, li pe vinn fer tou linterpretasion pou vinn dir ou ki li vremem pe servi sa. Kisannla mo krwar? Juman? Oubien sa catering officer ki travay laba la, li, li dir ou, get sa misie, mo donn ou black and white, mo ekrir, mo donn ou mo rapor, ki mo fer, ki mo pa fer. Me si nou pou fer koumsa, ou konn bien kifer li pe fer sa kont mwa. Ou konn bien kifer depi kelke tan ou pou trouv enn atak lor, anfet, lor Minister de la Sante, mo krwar nou pa bizin vinn enn gran exper pou konn sa, e li pou kontigne sa, e nou kone ki rezon deryer sa. Mo pa krwar ki li, li dir li pe fer so travay kouma depite. Li pe fer, sa apel sa enn travay? Nou gagn lamok vid dan lopital Victoria, ou dan lopital Jeetoo, ou apel sa travay? Ou vinn interpret delwil ki'nn fer pou, kone, pou dispoz, ou apel sa enn travay, depite? Ou al gagn video kot montre enn plas li pe koule, se vre, mo pa dir ou non, ou apel sa enn travay? Ou pe realize ki kantite travay finn fer, ou realize ki kantite, ou kone, pou stokaz medikaman, linvestisman di gouvernman, la ou kone, nou pe pran bann, bizin gagne, fode li disponib, bann plas pou esey met bann medikaman, ou krwar li enn zafer fer dan de zour sa? Abe ou pou vini, ou pou vinn prozekte ki tou medikaman, ou kone komie plas nou stok medikaman? Vinn dir tou, fer lapopilasion konn tou. Lerla kan ou kritike, mo dakor. Me ou pa vinn montre zis sa fas ki fer lapopilasion krwar ki tou dimoun pe pas mizer dan sa pei la. Sa, li kapav fer sa dan eleksion, li krwar ki li pou trik eleksion, li montre ki li trik eleksion. Wakasio nou trouve ki zot finn fer. Ou konn bien, si nou al par deryer, nou gete ki bann largiman zot ti avanse pou Wakasio. kan ti ena emet, ou rapel kan ti ena emet, ki zot parti, ki manier emet inn vini e ki zot inn fer, ki zot rezonnman dan enn emet, ek osi la, dernierman, mo pa pou al plis ki sa, me mo krwar zot tou kone, sa bann dimoun la, zot, seki zot bi pou perdi, zot inn perdi mem, enn eleksion ki pe vini, ou kone, pa kone ki pou al invante mintnan. Pou invant tou kitsoz. Tou kitsoz ena enn problem. Ou ena enn loto, lot zour la, mo ti dir li, bizin kapav ena enn problem dedan. Dan ou lakaz, ou kapav ena enn problem. Me alor, ou pou al exploit sa pou vinn montre ki enn pei pa pe fonksione, ou pe fer erer, mo kamarad. Taler la, ou finn dir enn zafer, bann dimoun ki al donn bann lopozision o nivo de minister, ki al donn zot video. Apre seki finn pase, ena dimoun pe dir ki ou finn kestionn boukou dimoun dan minister. Eski ou panse ki Dokter Jagutpal ou antoure de sertin ipokrit ou de bann tret ki pe al vann lames a lopozision, ou plito se bann vre patriot ki pe denonse seki pa pe kapav les pase parski zot pa pe kapav dir ou li anfas? Mo dir ou enn zafer. Tou dimoun gagn drwa dan tou transparans dir tou zafer, me fer li the right way. Ou pa kapav tir enn foto delwil, ou met de lamok laba, ou pou vinn dir ki nou pe donn dimoun, linterpretasion li inportan. Ou nou ena enn sistem ki pe marse 24/7, dimoun, si ou pou al trouv zis set fay, apre ou pou vinn fer krwar ki set fay pe montre enn fayit total, la ena enn problem la. Lot zafer, li bon, mo osi fer resortir la, ki sa bann dimoun ki pe vinn krwar pe fer denonse la. Ou kone kisannla ou pe denonse, ou enn ipokrit avek oumem, si ou travay dan enn sistem e ou kone enn sistem kouma pe roule. Ou pe rod krwar ki demin Ehsan Juman pou fer ou enn faver, li pa pou fer ou okenn faver, li'nn exploit ou. E demin aster ou, si nou, nou kone kisannla ou ete, be nou pou pran aksion. Zame mwa, mo osi mo ti enn public servant. Zame mo pou al fer enn travay koumsa. Parski mo parti dan enn lorganizasion e mo bizin responsab tou seki mo fer. Osi parey, ou travay dan enn lorganizasion, ou responsab dapre enn sertenn, kone, enn sertenn norm, enn sertenn seki demann ou fer. Ou pa pou fer kiksoz ki pa plis ki sa. Eski ou, demin, ou pou dakor ki ou travay dan enn lorganizasion, apre ou telefonn enn lot radio, ou donn li informasion, be ou pe fer ipokrit ar oumem. Bon, mo pe dir sa, bann mesaz. E sa pa pou fer nou okenn ditor. Anfet, li pa denonsiasion, se ou pe rod fer, ou kone bann sertenn bann politisien ki fer sa. Tou politisien pa fer sa de lopozision. Boukou politisien, kan zot trouv enn problem, zot met mwa okouran. Zot dir mwa, "E, mo panse, dan enn fason, to kone, mo panse ena sa issues la." Boukou politisien dir mwa, "E, to kone, waiting list laba, sa pasian la pe atann enpe letan. Be to kone, nou bizin," zot dir mwa, parski zot santi zot responsab, zot kone ki zot pe fer. Me pa al exploite. Si la demin ou vini, ou vinn dir mwa koumsa, be enn pasian inn atann 6 mwa, pankor gagn so zour dat operasion. Abe nou fer sa vinn, kouma dir, toulezour ou kone komie dimoun pe opere dan lopital, ou vinn dir koumsa, be dimoun pa pe gagn servis, pa pe al opere, ou pou vinn fer sa kalite travay la. Ena enn par de responsabilite de lorganizasion e sirtou, sa bann dimoun pe krwar zot pe vinn, kone, denonse. Se pa denonse zot pe vinn fer, zot pe vinn piez zot mem, zot kredibilite inn vinn a zero. Ou kredib sa? Ou krwar ou pe vini, mwa, ou krwar enn zour mo pou fer sa? Mo al pran lamok vid, mo pou montre dimoun delwil ize, rapor lodit intern ki minister fer, tir bann foto, montre bann ofisie kouma bizin debaras bann legim, ou vinn sa, ou vinn fer lasansasion ek sa, se ou pe perdi ou kredibilite. Voilà, Docteur Kalesh Jagutpal est avec nous, le ministre de la Santé. Nou pe koz plizier size avek sa bann problem ki pe leve depi sa bann video ki'nn sirkile, an mem tan bann kestion ki bann manm di piblik finn ena. Nou mark enn poz pib. La suite, c'est juste après ceci. Soubana, touzour avek ou. Presenting Girnar Detox Desi Kawa. Tea with a twist. Sip it along with the rising sun or savor it after a long run. Your respite during a hectic day or when you're in the mountains far away. Finest of green teas, herbs and spices. Gives a flavor that's twice as nice. Detoxing now made easy. Just dip and sip. No wonder they say, Girnar, my chai, my time. Vwala, nou kontigne avek le deba dan Zoom Extra avek le minis de la Sante, le Dokter Kailesh Jagutpal, ki avek nou. Nou nou trouve an Frans, lor bann size sansib, lor bann size dinportans pou le piblik e dan bann komision parlmanter. Ladan kot ena manm de diferan parti vini e dan sa bann komision la, zot fer abstraksion de zot kouler politik. Zot met latet ansam pou trouv bann solision. Parfwa pou asize pou reviz enn lalwa, parfwa pou reget enn bann soz. Eski ti pou enn bonn soz ki nou gagn sa kalite kiksoz la dan komision la, ki fer pa met tou Ehsan Juman tou asiz ansam, trouv solision? Ek sa kalite lopozision, ek sa kalite Ehsan Juman ki finn, ou kone, bribery, ki finn pey lamann, si pa finn pey lamann, ki lakour finn kondann li pou bribery. Wi, me bannla inn quash sa soz. Non, inn quash, non. Komision, demann li. Komision prerogativ, wi, me selman, inn donn li, fo de prerogativ. Wi, me mo le dir ou, ki inn kondane pou bribery, inn bribe lapolis. E zordi pe vinn fer enn ta koze. Sa pa ti bizin, ou kone, ou kapav dir mwa mem sa kalite dimoun la, ou dir mwa sa kalite dimoun la, ou kapav asize pou trouv enn solision. Sa, si ou met zot dan enn komite ansam, be, ou dan parlman, ou pe gete, ou get zot, zot rezonnman, ou get zot latitid, ou get zot konportman, vire tourne sak fwa nou tir lor speaker. Me ou get zot latitid, ou get sa fason, sa britalite ki zot ena dan zot la. Enn fwa mo ti dir zot, zot pou ariv enn ler sa, bann manm lopozision la. Bon, la zot verbal, ou kone, zot pou ena laraz, ou kone, sa osi fristrasion. Non, priye Bondie, sa pa arive. Be, zot latitid li koumsa sa. Ou kone, mwa, mo enn dimoun ki konn sa travay la bien. Premie, ou agase, ou gagn denial, ou pa aksepte seki pe ariv ou. Gradielman, ou kone, ou vinn violan, ou pe koumans vinn violan, agresif verbalman, e ou kone, lagresivite verbalman, ou kone, mo pa krwar mo bizin repet sa bann mo ki inn finn dir dan parlman. Tou dimoun tande sa. Ou vinn sa nivo la, e lot nivo, ou kone ki pou vini, ou pou gagn laraz. Be, nou pe atann sa kalite lopozision la. Ou konpran? Be, e ou dir mwa, sa kalite lopozision la, nou pou fer zot asiz ansam pou trouv solision pei. Be, nou get problem lasante la dan lot manier. Ok? Eski, ou kone, kan nou koumans get pou regle bann problem lasante, nou koumanse avek enn minis ki ti inpe, li desann dan lopital aswar, sak dokter, sa, ou konn sa, ou ti dan servis, sipa konbien letan. Eski pa bizin, pa finn ler pou ou, a nivo ou minister, pou tou sa bann problem ki ou pe trouve la, nou kree enn eskwad indepandan, ou konpran, aswar, li al fer surprise check, lizour kouma aswar, pa dir ki ler, pa dir kan pe debarke, nek sa rant dan enn servis, tann dir ena enn problem dan enn servis, dizon pediatri, rant dan servis pediatri, gete ki la, si dokter la, dokter pa la, ti bann zafer koumsa. Si pasian pe gagn servis, eski sa, lide d'avoir enn eskwad indepandan la, li pou kapav, dapre ou, ed le servis, amelior le servis? Parski what happens, ki pli inportan, se seki nou donn le piblik. Exakteman, ale, mo dir ou lor la, si vremem sa metod la ti pou efikas, be zordi nou pa ti pou ena okenn problem. Deziem, enn la dernierman, ou kone ti ena enn minis ki ti al lopital Brown Sequard, li ti reisi met lame dan enn, mo pa kone, mo pe dir ou an vag, met lame dan kikenn so biro, li finn trouve ki ti ena lalkol. Sa metod la pa pou marse sa, Misie Jimmy. Se vre ki bizin ena bann check regilie. Se vre ki bizin ena enn konsta, me le sours de problem, kan ou enn ofisie travay dan lasante, ou kone premie zafer ki kan ou rant dan ninport dan ler ou travay, ki ou apel ou enn attendant, ou enn general worker, ou enn infirmie, ou enn farmasien, ou ninport kisannla, bizin ena konpasion. Si ou napena sa, nanye pa pou marse. Apre, biensir, bann brebi galez, nou bizin vremem kapav dres zot. Parski ou kone sa brebi galez ki ena la, seki li vinn trwa, kat ki vini partou, partou. Abe nou bizin fer enn manier adres sa. Ki ti pe arive? Kan nou konn bann brebi galez, nou pa pran okenn aksion. Abe kan ou pa pran aksion, be ki pou al arive? Be nou pa kapav. Nou bizin. La, si ou pou gete, Minister Lasante, li pran bann aksion constantly. Li pena ler kan li pa pou gagn brebi galez, si ena pou interdik, li pou interdik. Dimoun ki pa fer so travay. Biensir, ena bann kiksoz ki nou apel pa grav, me bann kiksoz grav, serye, ou bizin pran enn aksion. E finn ena bann transfer ki finn fer o nivo minister, bann la pe dir bann transfer pinitif, me kan pe koze, tann dir dimoun pe dir se pa transfer de routine sa, e li pinitif, li de routine, kouma dan lot radio, mo'nn dir li, kan ou aple a travay dan enn ninport ki kote, ou sipoze travay ninport kot sa, epi la, kan ena enn transfer, transfer la, li vinn tou, ena plizier rezon ki fer enn transfer, sa li pou kontigne. Ou kan ou vini, zour ki ou kone, ou gagn ou paspor pou vinn travay dan enn ninport ki minister. Be, abe ou rekrite pou travay dan la République de Maurice. La République de Maurice, sa mem dir ou ki ou bizin travay pre kat kot, pre ou lakaz, pre ou sa, ou bizin dispoze pou al travay ninport kot sa, ninport ki ler ki dir ou. Ou pena swa. E mem Rodrig, la mwa mo pou dir ou la. La, si ou pou gagn, ou enn ofisie ki sipoze al Rodrig, li deside pou pa ale, pa gagn drwa. Apel sa la, se enn fot sa. Ou bizin kapav al travay kot dir ou al travay. Me biensir, nou, nou fer sa komie kapav, pa fer le sistem, ou kone, fer enn zafer ki nou inpoze, nou fer li enn fason regilie, me le transfer, li pou existe, e touletan li bizin existe. Nou pou ena enn size la, boukou Morisien konserne, se problem dializ, Dokter Jagutpal. Taler la, ou'nn efler enn zafer lor dializ, me la nou vinn a fon lor enn problem dializ. Enn mama inn rakonte dan lemision, li al fer, so zanfan inn rantre, inn al fer dializ, li ti ena kas ar li. So zanfan inn rantre, li'nn sorti, li'nn mor. Korek? E kas portab inn kokin. Mo pa kone, eski pe soutire sa kalite ofisie la dan servis piblik? Nou ekout mama la koze pou nou kapav gagn konpran ki li pe dir. Wi, mwa mo garson, li al fer dializ. Lindi, li al fer dializ, li retourne. Mardi gramatin, so lipie inn boukou inn fer mal. Li dir mwa, "Mama, amenn mwa lopital." Mo'nn amenn li lopital, li'nn pas kot enn doktores, li'nn admet li. Mardi, merkredi aswar, li'nn fini mor. Mo dir ou, get sa dra la, ranpli ar disan. Inn pran lame drwat, inn met dan kote gos, inn met serom ar li. Hein, enn ta serom inn mete ar li. Li'nn al fer dializ lindi, mardi gramatin, so lipie inn boukou fer mal. Apre mo dir li, be to ena to tretman laba, anou al laba. Li'nn admet, enn doktores inn admet li, enn zourne mardi, merkredi aswar, li'nn fini mor, pa'nn koz nanye, pa'nn dir nanye. Li ti pran 1000 roupi ar li, li ti ale, li ti panse li pou retourne. Zot aste manze, zot kokin so portab, tousala. Tanto zot donn li enn dilo, sa ki mo kapav dir ou. Kouma dir nek inn met kouler ladan, dir sanse lasoup sa. Pe koz manze, a gete enn pli malere ki tou. Mo pa kone ki mo pou fer, pena lafors, pa kapav manze, pa kapav nanye. Zardin inn tris, enn dimoun pa pe krwar ki li'nn mor sa garson la. Otan bo garson li ti ete. Bann infirmie la pa pran kont. Si pou rakonte tro boukou ena pou fer enn longer ar sa. Enn doktores, li bien kone pa bizin donn li delo. E si merkredi tanto bizin amenn li fer dializ, zot pa'nn amenn li fer dializ. Ler pe pas manze 5 er, zot pa'nn donn li manze. Li'nn dir pou al fer scan dan lipie. 5 er tanto, li pe al fer scan dan so lipie, kan tandi ki li bizin al fer dializ. Kot mo pou al lager koumsa? Ki mo garson inn gagne, li'nn fini mor. Li gagn stop, nou pa ankor get li, nou pa ankor koz nanye, li'nn fini mor. Pa pe kapav marse, pa pe kapav manze, pa pe kapav nanye. Pena personn, pena personn. Enn zour li'nn ale pou gagn gerizon. Li'nn dir bann infirmie la pa pe pran kont. Kifer zot pa'nn amenn li fer dializ lopital Flacq sa? Dokter Jagutpal, kan nou tann sa soufrans sa mama la, mo sir ou pa kapav res insansib lor enn zafer koumsa. Me kouma kapav enn zafer kouma mo ti pe dir ou dan mo kestion, kouma enn zafer koumsa kapav arive? Bizin enn thorough inquiry, enn investigasion, right? E ki pena cover up, mo pou dir ou, eski kapav posibilite osi al enpe pli lwin? Eski ou kapav zwenn sa mama la, petet, kone la dan leta sa fami la ete, Mo prefer pa imazine dan ladetres dan lekel pe afliz zot, me ki kapav fer, ki ou kapav fer a nivo ou minister, zwenn sa mama la, gete ki kapav fer. Toutafe, mwa mo bien sansib seki sa mama la finn dir ou, mo kapav donn ou lasirans dabor si mo gagn leka, definitivman, mo pa pou kone, mo pou asire ki sa soufrans sa mama la, an term de ki so enn zanfan ki fer dializ, seki li finn dir, biensir, mo pa kapav dir ou anmemtan tou seki li finn dir, kifer bann infirmie pa finn get li, kifer pa finn al fer dializ, so kondision pou enn zanfan, kone kan pe fer dializ, deza la mem li serye, tre serye, kifer enn garson paret zenn, dapre mwa, wi, pe fer dializ, mo pa konn so leta de sante, li tre, tre difisil pou mo fer komanter, e ni pou dir tou seki finn arive, eski ena enn neglizans. Li tre, tre difisil pou dir, me mo konpran so soufrans. Me parfwa, kifer sa zafer al dimoun fer dializ al 7 er dimatin, vinn 10 er aswar la? Ben, dabor, tou dializ ena enn ler ki ou ale, ou vini. Imazine, ou bizin pran dializ, pran ou, si bizin, si lopital ki ofer le transpor, ankor enn fwa, sa transpor la, li koumanse, si ou res, kone, ou res Rivière Noire, ou res ninport kot sa, lanbilans la, li bizin pase la. Li pran ou depi Rivière Noire, li pas kot tou dimoun la. Si dan lanbilans, amenn 10 a 12, 14 dimoun, li pou ramas tou sa dimoun la. Vinn kit zot enn sant fer dializ. Ler fini fer dializ, ankor enn fwa, enn lot travay al kit zot. Arive ou pandan ki ou fer dializ, inn ariv enn dekalaz, inn an retar, ou konpran? Re al kit ou parey. Antretan arive, lanbilans inn gagn drwa anpann. Lanbilans inn deza, mo krwar pa ki li gagn lezot travay pou al fer emergency. Arive sertenn bann dekalaz ki mo dir ou fran, parski ou pe pran enn dimoun depi so lakaz pou amenn li fer enn dializ, apre retourn li so lakaz. Olie ki sa sesion dializ la mem li 3 er tan, 3 er tan edmi, abe si, kouma dir, ou'nn sorti ou lakaz preske 1 er tan edmi a 2 er tan avan, e ou pe retourne 1 er tan edmi a 2 er tan apre, antou inn fer ou preske 9 er tan la. 8 er tan, 7 er tan, 9 er tan. Li vinn enn long, me le servis pe donn tou pou esey amenn enn konfor. Li inposib ki nou pran enn dimoun, si so ler dializ 30 minit, 40 minit avan, avek lasirkilasion ki ena, ou amenn li a ler, epi ou retourn li, be lerla dan sa ka la, be tou sak pasian dializ, 1500 pasian dializ ki fer dializ, be nou bizin ena 1500 loto. Me kanmem, dan ka sa mama ki nou fek tande avek so larm la, e ou pena cover up ladan, ki ou kapav fer, Dokter Jagutpal? Mo dispoze dabor apel mama la, pran tou so doleans e donn li enn garanti. Ou kone tou dimoun ki finn vinn get mwa, san okenn randevou, nanye, ki finn vinn get mwa, finn explik mwa, mo finn montre zot ki swivi pou pe fer e ki aksion pran. Aksion ki imediatman nou pran. Nou pena, e nou, nou bizin sa kalite la. Lakoz sa, nou, nou dispoze. Ou kone enn sistem ki pe roule, kouma lot zour mo ti dir li, toulezour se 20 000 a 25 dimoun ki pe rant dan nou servis. Sa volim la, sa konplint ki nou gagne, si nou pa pou ariv nou e nou pa pou pran bann aksion, be konplint la, li pou res parey. Kan nou pou pran bann aksion, nou pou trouv enn fason pou redres lasitiasion osi. Be definitivman, nou pou trouv enn ameliorasion. Kouma sa mama la finn explik ou lor radio, mwa, mo ti anvi zwenn li, bien, kouma ou finn dir, ekout li, kone exakteman eski vremem ti ena enn fot de lorganizasion la mem, oubien ena enn fot ki ou kone enn sertenn ka izole, kot ena enn sertenn problem, ena amenn enn lot problem, ena lot problem. Mo krwar li kler, nou, nou pe anvi aprann sa. E lakoz sa, nou dispoze. E mwa, mo panse, nou dan sa, ou trouve lakoz sa mem, nou met kelkin ki toulezour kapav kominik lor radio, si ou pou remarke, nou deleg enn ofisie. Ki li, li kapav pran doleans, parski nou konpran nou. Doleans, boukou fason ena doleans. Pa'nn gagn lanbilans, medikaman, dosie pa pe trouve, X-ray perdi. Nou pran sa, e nou ki, nou travay, ou kone ki ete trouv solision pou sak dimoun. E kot nou trouv problem la, sa, a sak fwa li pe vinn mem problem, la nou bizin deside ki nou bizin fer pou sistem la ena enn problem. Ki nou dakor, partou kote ena enn problem, nou bizin amelior li. Nou lafason nou pe prosede. Nou ena enn premie lapel d'enn oditer, lor 213 77 77, 213 77 77. Nou ena Vijay de Souillac ki est avec nous. Vijay, bon après-midi. Bon apremidi, Jimmy, e bon retour a la radio, Jimmy, mo bien kontan. Mersi, Vijay. Parski ou demer enn de bann meyer animater ki bann radio inn prodwir. Mo dir egalman bonswar o minis. Bonswar. E mo salie ou zefor, minis, tou bann zefor ki ou pe fer pou amelior le servis lasante a Lil Moris, mo rekonet sa. Right? Mo ena enn sizesion pou fer ou, misie le minis, se ke a Souillac, ou konn Souillac bien. Ou kone, kan enn lanbilans, li pran enn malad, li ale, ena bann irzans, li bizin pas, li al La Flora, li rant Royaliste, li sorti lor Grande Route laba, li pas lor trwa ronpwin, li rant anba enn flyover, apre li remonte, li fer letour, li ale. Me ou enn medsin, ou kone ki parfwa, ou bizin zis 5 minit pou sov lavi enn dimoun. Seki mo sizere, misie le minis, si ou ti kapav pran li an konsiderasion, se ki apre Rivière du Poste, ant La Flora e Rivière du Poste, ena bann travay ki pe fer, right? Si ti kapav gagn enn semin drwat apre Rivière du Poste, ki al sorti direkteman lopital de Rose Belle. Right? Si nou kapav fer sa, nou pou sov omwin enn 10 minit, mo panse kapav plis mem. E kouma mo dir ou, parfwa bizin 5 minit pou sov lavi enn dimoun. Mo ti panse ki, mo demann ou konsider sa posibilite la, e sey gete si ou kapav fer li, parski mo kone ou enn om de bonn volonte, e mo bien apresie travay ki ou pe fer pou le moman dan lopital. Mersi, misie le minis. Mersi pou vos bon parol la, Vijay. Nou pran. Wi, alor, mo dakor avek ou, hein, parski mo sorti dan sa rezion la, hein, mo konn le problem. Premie etap, se premie kiksoz ki nou fer, nou finn met le servis irzans, SAMU a Souillac, e ou kone, ou imazine, kikenn ki pe sorti Baie du Cap, ou kone, Baie du Cap mem pou ariv Souillac, kot sa, komie de tan pran, be kan nou ena sa SAMU a lopital Souillac la, toulezour, si ou pou al demann bann SAMU laba, zot fer de, trwa intervansion irzan, ou kone komie lavi nou pe deza fini koumans sove. Deziem zafer, wi, si ou pou get bien, ki depi gouvernman, sirtou Premie Minis, ou kone kouma li get tou sa bann zafer infrastriktir la bien. Deza, de Bois Chéri pou vinn ziska Grand Bois, nou fer enn Bois Chéri bypass. Sa Bois Chéri bypass la, dan le program, se ki li kontigne, li pas Rivière du Poste, li al sorti lor ronpwin Royaliste, samem seki nou apel lor, avan lopital Nehru. Alor, li normal, nou pou fer le proze pou vini faz par faz, e mo sir zot, sirtou bann abitan dan lesid, enn fwa zot gagn sa bypass la, vedir zot pou bypass bann vilaz kot la semin res bloke, Nouvelle-France e tou, nou pou gagn lakse avek lor M1, mo panse li pou bien fasil pou nou. Nou priye Bondie, kone zefor ki gouvernman pe fer an term d'infrastriktir, amelior, ou kone, le sor de bann abitan, de tou dimoun, antie kwin Moris, mo krwar nou tou rekonet, e nou espere ki la, avek le proze, premie faz fini, mo sir deziem faz, nou pa pou tarde pou vini, e kan nou kone, nou ena enn minis de finans ki sorti kot nou laba. Nou ena Lisby de Rose-Hill ki est avek nou pou enn kestion Dokter Jagutpal. Lisby, bon apremidi. Bon apremidi. Mo ti ena de trwa kestion pou poz avek misie le minis, wi, ki mo enn pasian ki swiv tretman depi lontan lopital Candos. Candos. Me so manze, kan zot pe done, katastrof, sa lasoup ki pe gagne la pa lasoup, koumadir ou pe bwar enn delo. E manze la, si ou pena fami amenn manze pou ou, ou lake. Premierman, dezieman, mo ti pe fer lasal prenatal, postnatal. Me sa lasal la, me dra, kan ou demann zot enn dra, zot dir ou pena dra, nou ena samem, pasian pran ale. Enn pasian lor enn lili la, zot met lot pasian, ler ale, lot pasian vini pa sanz sa dra la. Se seki mwa mo'nn viv. Trwazieman, mo dormi lor enn lili dan lasal 9, ena pinez. Kan mo dormi lor la, mo pe gagn pike, mo kriye bann mis la, mis la vinn gete. Me ena bann mis pena manier koze. Wi, alor, mo krwar mo aksepte touletrwa sa bann problem ki ou finn dir la. Dabor, enn koz lor le gou kan ou servi ou enn lasoup. Enn espes dilo lasoup. Wi, alor, kouma koumansman lemision, mo finn dir, hein, se bann catering officer. E mwa, mo konpran bien, ou kone, kan ou malad, ou res lopital, pli bon manze ki ou kapav gagn, manze osi sinp ki sorti ou lakaz la, li boukou pli bon. Me mwa, mo pou kapav dir ou ki tou preparasion ki fer avek bann catering unit, fer avek enn sertenn standard. Dietetisienn, eski bann dietetisienn, vwala, nitrisionis ki donn bann, nou al dapre protokol ki nitrisionis donn nou. Li tre, tre difisil pou satisfer gou, mo krwar koumansman nou finn dir li, me mo pena dout lor lizienn ki ena dan lopital ek lor kalite repa ki servi. Lor la, mo pena dout, Mo sir, ena room for improvement, Misie Jimmy, koumansman mem finn dir li, le servis mem nou pa dakor, parski ou kone bann manze vinn dan bann trole ki nou anvi amelior sa, donn bann pack meals, e mwa mo panse depi lane prosenn, debi de lane prosenn, nou pou koumanse. E seki ou finn dir la, nou pli konpran lasansibilite bann madam ki res dan prenatal, postnatal, nou pou koumans laba mem ek bann zanfan pediatrik ki pou donn zot bann pack meal. Kot ou kone le servis osi inportan ki le repa ki donn ou. Parfwa enn manze sinp, me bien servi, li boukou bon ki enn manze. Ou kapav gagn 10 kalite, diferan meni, me ou bien anvi, kouma dir, servis la vinn bien. Sa problem pinez la, dokter. Pa premie fwa nou tann sa problem la, wi. Problem pinez, alor, deziem problem, seki ou finn dir, lafason de koze, ki manier adres enn pasian. Zordi matin, mo dir ou dan biro, mo finn zwenn enn dimoun. Mo laport ouver lematin, mo al biro zis pou ekout tou sa bann dimoun la, zot doleans. Mem enn dimoun inn vinn dir mwa, ou kone, mo pran mo tifi, mo al lopital kanser. E laba, sa staff la, li pena enn manier koze. Parfwa, nou rezilta pankor vini, li koz ar nou dan sa fason ki, "Al laba, madam, al laba," koumsa. Alor, mwa, mo take it very hard. Lerla, mwa, mo take it toutswit. Ou kapav, mo pena, ou kone, mo ti kapav fer, toutswit, nou pran tou seki bizin fer. Premie, ou kone, dan enn lopital kanser, kan dimoun la, kan ou kone pe vinn laba pou vinn fer so chimio, deza lamem, seki kone, seki ti deza ena fami, li kone kouma sa dir sa. Deziem, aster, sa sinp bonzour, dir li asize, nou pankor gagn ou rezilta, dan enn ti moman nou gagne, mem ou fer, ou koz bien dimoun la, mem li ena pou atann 1 er-tan, dimoun la pou atann, parski li finn konpran. Me si ou dir li koumsa, be sertin bann staff ki touletan mo fer lapel, koze pli inportan ki tou kiksoz dan sa travay ki nou fer la. Parski si nou pa koz bien, se lamem soz seki ariv ou. E mo kapav dir ou, pa tou staff ki koumsa. Ena staff nou gagn bann, mo dir ou, bann dimoun dir mwa koumsa, ki zot travay pli bien ki dan klinik, ki travay pli bien, zot mem zot pa ti krwar ki bann staff ena otan bonn fason de, ou kone, akeyir, koze ek enn dimoun, me sertennman, ena sertin bann staff ki vremem brital. Ladan sa mo pran not ek mo pou asire ki dan sa bann lasal la, ou kone, dan lasal la, ena bann supervising, vedir ward manager, charge nurse, nursing supervisor, ki bizin fer zot travay, zot osi bizin gete ki manier dimoun pe gagn, ki kalite koze pe fer. Kan ou pase, ou zwenn pasian, ou koze ek pasian, ou dimann li, pasian la pou fini dir, ou kone sa fason koze la pa korek. Alor, bizin ena sa reporting ki nou pe fer la, e mwa, mo pou asire ki sa bann kiksoz la korize. Apre, pinez, seki, pinez, se vre ki tanzantan ou trouve ena pinez. Apre pinez, kouma li vinn la? Ou trouve, li depann lopital, nou pou kontigne. Zordi dan bann lezot pei Erop si ena pinez, dan bann lekol, dan isi, dan, alor, pinez, nou fer tou. Pinez la, finalman, nou pa se nou ki kre pinez, oubien nou ena, se enn lizienn de lapar de toulede. Se enn lopital bizin gard lizienn de lasal, bizin pase, bizin fer tou bann netwayaz ki bizin. Me anmemtan, pasian osi, kan li vinn lopital, li res dan lasal, li enn zafer toulede sa. Lizienn pa pou vinn zis, mwa mo kapav toulezour, mo met dimoun pou netway, sanz dra sak 1 er-tan. Me ena enn, kone kan ou vinn dan lopital, li depann osi laresponsabilite de tout un chacun. Ki manier nou servi, mem li enn kado, enn prodwi ki nou gagne, ou kone nou pa pey nanye, me li responsabilite. Kouma ou dir, si dra disparet toulezour, be kot nou pou al sers, ou imazine zordi zour, si nou pe koumans, dra, kan pe ale, nou pe trouv dra inn disparet, li pou vinn tre, tre difisil pou kontrol enn lasal ki ena pre 30 a 40 pasian, ena enn staffing de 5 a 10. Nou pa pou kapav met enn infirmie kot sak malad, li pou inposib pou nou fer sa. Natacha de Port-Louis ena enn kestion pou le dokter Jagutpal. Natacha, bon apremidi. Bon apremidi, Jimmy. Bon apremidi, Monsieur le Ministre. Alor, la, se pa enn kestion, se mo ena enn ti sizesion pou mo fer o minis. Premie soz, se ki nou tou nou dakor ki il est vrai, dan lasante, nou ena boukou de pepin, me nou pa bizin bliye osi ki se sa mem minis la, sa mem lekip de lasante ki tir Lil Moris depi Covid. E de lot kote, kan nou get bien, kan nou kalkil nou 30 000, 40 000 pasian dan enn lopital, li bien difisil pou zere. Me still, nou pe gagn enn servis gratwi, nou pe gagn enn servis ki nou kapav dir, nou pe kapav sap lavi nou fami de sa, apartir sa servis la. Se an premierman, mo bizin remersie le minis, ki de tan dezane, nou gagn plizier minis ki'nn vini, me zame mo'nn tann kikenn dir ki pe aport enn solision. Se lapremier fwa mo pe tann enn minis ki asiz lor enn plato, pe dir ki wi, mo pe dakor, ena erer e mo pe dakor pou amenn solision. Alor, Monsieur le ministre, la suggestion de ma part, c'est que le plus vite possible, nou kone li pou pran ou letan parski se bann zafer ki'nn deroul dezane e dezane, ou la, se ke 4 an. Mo pou fer enn reket avek ou, si le plus vite possible, avek bann letan ki ou bizin, ou kapav amenn laremed, ou kapav amenn enn bon disparite dan la sekter de lasante, be tou dimoun ti pou benefisie. E mo demann lapopilasion, de ma part, antan ke Morisienn, ki pa bizin bliye, isi ena erer, me nou bizin ena rekonesans osi. Mersi Jimmy, mersi Monsieur le ministre. Wi, mersi madam. Mo krwar ou pe trouve nou explwat tou mwayin pou amelior le servis. Se sir, parfwa nou gagn, ou kone, bann problem. E nou, nou kontan, hein, zame, mo panse, nou pa sa bann dimoun ki pa pou dakor avek bann issues. Nou dakor, ou kone, li pran medikaman, li pran servis, li fason customer care, seki nou apel lafason ki koz ek dimoun. Ou pou remarke, souvan nou pe vinn, nou pe koz sa bann kiksoz la, e nou anvi dimoun koz sa avek nou, parski nou bizin trouv solision pou nou regle bann problem parey. Mo krwar ki nou bizin kontigne dan sa direksion la, parski enn servis piblik, 24/7, avek otan de kiksoz pou fer. Apre, nou bizin remersie osi, hein, sa bann staff la, ou kone, mwa, mo touletan rekonesan avek zot. Covid, zot inn travay tre bien, zot inn bien kone koopere, nou ti kapav gagn gro, gro problem si nou bann staff pa ti koopere. Apre Covid, nou repran. Le servis finn deroule zordi, kan ou gete. Nou servi tou lasal operasion. Mo zis dir nou enn sif, ou pou gagn sok petet. Ou kone, dan nou, kan nou pe donn enn servis, nou ena kelkepar komie kout nou sa. Li pa gratwit sa, hein. Nou bizin depanse. Mo donn enn exanp, Misie Jimmy, si enn sezaryenn ki ou al dan enn klinik zordi kout ou 100 000 roupi, Minister Lasante so depans li anviron 30 000 roupi. Ou kapav imazine, dan 30 000 roupi la, nou pe reysi fer enn madam gagn so servis, gagne. Biensir, nou pou ena bann mank, hein. Me dan trwa fwa mwins larzan. Zordi, enn sinp, al dan enn klinik Moris, fer de trwa tes, fer enn check-up, ou get sa bil ki vinn lor ou latet la si ou'nn res 2 zour. Tousala se gratwit. Gratwit dan enn larzan ki nou depans, ki nou pe depanse kat fwa mwins. Abe, mo pa pe dir ou ki nou bizin depans kat fwa plis, me mo pe dir ou, donn nou sa mem larzan. Me nou, nou pou tackle bann problem, bann problem ki pe vini, nou pou trouv mwayin kouma nou rezoud li, kouma nou amelior li. E definitivman, si nou gagn sa, ou kone sa, sa kolaborasion avek piblik ek le personel, boukou kiksoz nou pou fer. Ena bann oditer pe dir nou ki ena lasal 2, 3, ditou pou li, li dan enn pite eta, ena boutey kase anba lili, sipa ki zafer, ena pa pe gagn delo so pou bann dimoun ki ena asm. Dan lopital Mahebourg ek Souillac pe dir ki ena 30 lili, ena enn ward manager, parfwa ena zis trwa pasian, mo pa tro kone parski bann oditer pe dir nou sa, avek ou ena ou bann staff dan New Cancer Hospital, zot pe dir ena enn problem lor manze, parski laba manze, zot pa gagn li laba, pe al sers lopital ENT pe amenn pou zot, e sa pe koz enn gro problem. Ale, mo vit, vit, mo donn ou tou repons la. Premie repons, se lopital 2, 3, lasal 2, 3 dan lopital Ditou. Male ward. Male ward. Kisannla ki zet boutey? Imazine, boutey. Staff pa vinn zet boutey. Aster nou, noumem, sa mo dir ki kan nou servi enn infrastriktir piblik, li nou responsabilite. Abe, si noumem, toulezour, nou kone nou pa pou servi sa, nou pa pe al zet dan poubel, nou pa pe konn servi enn kiksoz. Nou pe atann ki, kouma dir, mo panse, de lapar, e biensir, ki le netwayaz, se bizin fer avek bann staff ki fer zot netwayaz. Me si nou pa pou fer sa, si nou pa pou konn servi li, ou kone zordi, kan mwa, mo al vizit bann lopital, partou mo trouv boutey plastik inn poze lor bann rebor, dan bann kwin. Abe, nou bizin inpe responsab. Nou anvi gagn bon servis, nou anvi trouv nou lopital prop, zoli, li partaze. Me biensir, ena bann supervising, bann ofisie ki bizin konn gard tou sa bann kiksoz la prop. Deziem zafer, nou'nn evok lopital Mahebourg. Mahebourg e Souillac. Lopital Mahebourg, se vre. Ou rapel enn tan, ti ena enn gouvernman ti desid ferm lopital. Nou bizin get le kontex osi. Lopital Mahebourg, li trouv 2 kilomet a laeropor. Ou kapav imazine, demin, nou pa kone ki pou arive. Nou swete pa arive. Nou gagn lirzans, nou gagn ninport ki kitsoz, ki kantite touris pe debarke, pe ale. Nou bizin touletan, mem nou, nou bizin enn lopital ki li aksesib a ninport ki levantialite arive a laeropor. Parski sa, li pou ena enn picture internasional la. Nou ena enn plas. Mo dakor avek ou, parski le servis dan lopital Mahebourg, li bien elemanter. Wi. Abe sa servis la, li inportan. Parski le zour nou pou trouv enn problem ki nou pa swete, nou bizin enn plas ki degaze. Nou ena enn plas nou pe kapav donn bann dimoun ki pa emergency. Emergency, nou pe transport zot. SAMU li pre. Lapreparasion li bizin fer. Nou bizin fer enn manier. Anfet, mwa, nou lintansion, se lopital Mahebourg, nou bizin upgrade li. Parski sa volim trafik aerien ki nou ena dan sa rezion la. Nou bizin, mem biento nou pou al dan Plaine Magnien, nou pou met enn mediclinic, nou pou met enn sant de sante ki, ou kone, nou bizin prepar nou. Set preparasion pou nou, parski la nou ena enn limaz internasional. Nou pa kapav pena sa limaz la, nou bizin gard sa. Sa manze pou staff o nivo New Cancer Center. New Cancer Center. New Cancer Center, li pou operasionel, mo pou donn zot enn bon nouvel dan tre biento. Nou pe atann, bann ekipman inn preske inn fini rantre pou met so bann instalasion. E enn fwa lane prosenn, mo kapav dir zot, pa pou lwin. Parfwa, nou pena kwizinie, pena. De la, kan nou pou koumans lopital kanser, full-fledged, lerla li pou ena so prop catering unit pou koumans travay. Me la, antretan, parski nou ena de lasal ki nou pe deza fini koumans servi, be nou pe transport manze. Be sa, li pou vini in due course, nou bizin konpran. Ek a lopital Souillac, se lamem soz. Lopital Souillac, zordi, pe travay, pe fer konbien operasion, dizenn doperasion katarak ki li fer par zour, ek bann lezot operasion. Se enn lopital ki li pe fer so travay, ek sirtou kan nou gete ki difikilte lakse nou ena ant Baie du Cap pou vinn depi lopital Nehru, li bizin ena enn lopital ki la, li kapav donn bann premie swin. 213 77 77, 213 77 77. Shamima Patel est avec nous cet après-midi. Shamima, bonsoir. Bonsoir, bonsoir Top FM, bonsoir Monsieur le ministre, bonsoir Girish et tout le monde qui sont sur le plateau. Oui. E zordi, mo'nn pran zot emision an kour, se mon aniverser, mo ena dimoun lakaz, me mo'nn tenir a apele. E kouma zot tou kone, mwa, mo konserne par le cancer du sein par rapport à mon association. Oui. Mo bien kontan ki mo'nn tann le minis la pe dir ki l'année prochaine, le New Cancer Hospital va être opérationnel. On attend que ça. En même temps, mo bizin dir osi qu'on doit pas se voiler la face. Il y a beaucoup de problèmes au niveau du système de la santé. Monsieur le ministre, si ou pe ekout mwa, tou kritik pozitif osi. Donk, mo panse ki nou pe al dan lameliorasion e nou bizin donn inpe letan ki tou zafer pou pas bien. Nou, nou la antan ki ONG e pou nou akonpagn bann malad. E mwa osi, mo ti pou pas enn apel a Monsieur le ministre, ki ena inpe plis de kolaborasion ant les ONG e avek le ministère de la Santé, parski nou, nou lor terin toultan, e mo sir avek enn bon kolaborasion, nou pou kapav al plis de lavan, amenn enn meyer sante pou le piblik. E mo ti a kontan osi dir enn gran, gran, gran mersi a Monsieur Suddoo, parski Monsieur Suddoo, vreman, se enn dimoun ki tre, tre efikas. Mo mem, ninport ki problem ki mo ena o nivo de mo bann warriors, mo bann malad, mo pou telefone, li pou toutswit deblok lasitiasion. Se enn dimoun ki vreman, mo pa konpran e mo pa aksepte ki dimoun kritik li, mo mem, parski li enn dimoun ki vreman, vreman alekout, e li pa zis ekoute, li fer ki bann zafer marse. Donk vwala, e ben, mo espere ke on va de l'avant, qu'on améliore tout ce qui ne va pas, et que voilà, qu'on fait du progrès au niveau de la santé. Mersi. Voilà. Dabor, bon aniverser. Bon, mo pa konn ou, mo krwar mo'nn zwenn ou enn ou de fwa. Mo panse Link to Life, nou pe koze la, sa lorganizasion la. Wi, alor, li bien. Voilà. Zis mo fer enn ti parantez, se tre bien sa travay ki zot pe fer la. Ou kone, nou, Minister Lasante, wi, li pa posib pou nou rant dan sa servis, sa link ki bizin ena ant lakominote, e sirtou kan nou koz laprevansion, e ki mo kone zot pe fer enn extra gran travay. Touletan nou laport ouver, depi mo la, ou kone, mo aksepte, ena kiksoz ki nou pa kapav fer, kot nou bizin kolaborasion ONG, e seki nou pe fer. E la, ou kone, nou pe vini ek enn proze de breast screening, e ki nou bien sansib avek sa. Dernierman, nou ti ena profeser Kazem avek nou, ki ti vini depi Langleter. Li finn ale, li pou revini, e nou pe etabli enn program kouma nou pou permet nou gradielman kapav fer bann depistaz pou tou bann madam ki travers enn sertenn az, kot nou kapav detekte si zot ena enn kanser disin e nou kapav pran an sarz. E mwa, mo sir la, sa travay ki zot, zot pe fer la, e si nou marye sa ansam, avek enn gid ek enn program spesifik, mo sir ziska lane prosenn, ou pou trouv bann rezilta pou tonbe, e nou sir pou sa zenerasion, pou sa bann zenn fi ki pou vinn a sertin az, ki nou bizin fer zot depistaz. Me sa, apartir ki laz koumanse sa? Li apepre a laz de 50 an. Mo pa enn gran exper, me Shamima petet ena boukou plis informasion lor la. Me mwa, mo la pou etablir kouma nou kapav, Shamima mem, petet li pou kapav dir ou, kapav invit li dan enn emision, li pou dir ou koumsa ki the earlier, pli vit nou detekte, nou fer bann depistaz, pli vit nou pou kapav geri boukou problem. E nou kone kouma nou bizin fer sa. Le konsep, nou fini konpran. Kouma nou met sa an plas, sa nou pe fer. Dabor, nou bizin ena bann mamogram, nou bizin ena bann rezilta ki bizin fer, nou bizin kone kouma nou pou prosede. Alor, le dokter ki ti la, a Moris, dernierman, nou ti rekrit li, enn konsiltan, li'nn vini, li'nn etidie nou sistem, e biento la, le premie, li pou empower nou bann prop dokter ki kouma pou fer sa. Nou bizin fer bann depistaz a antie Moris. Ki kategori? Se sir, nou pou koumans avek enn volim e dousman, dousman, nou pou epann li. E mo sir, koudme ki nou pou gagne ek bann ONG, li pou formidab. E ou pou gete ou mem dan 10 an, 15 an, tou sa bann zenn fi, bann madam la pou ena sa lankadreman de depistaz. Dokter Jagutpal, enn madam inn telefone dan Leve Moris e kot li'nn dir koumsa, demann ou sa kestion problem kardiak, kot bann zenn dimoun, 30 an, 27 an, dan bann laz, ou kone, a la fleur de l'âge, pe mor, ou konpran? Pa fasil sa. Parfwa, enn papa zordi pe bizin sarye so piti, pe al kit dan simitier, li, mo pa kone kouma mo pou dir sa, me ou konpran, me sa soufrans ki sa koz enn fami la, me ki pe arive sa, ki fer sa? Mo dir ou, mwa, mo krwar la, li bon, mo dir ou, kone le Premie Minis, li, so vizion se ki, kwa? Se ki tou Morisien bizin zwir enn bonn sante ek li bizin ena akse avek bann servis de sante. Si nou met sa enn gran koze sa, si ou met sa bien dan ou latet, ou pou al konpran ki li anvi dir. Li anvi dir ki sak Morisien, nou bizin donn li lasans ki kouma limem li get so lasante. Kone, nou pa konn tou kiksoz, nou tou Morisien pa konn tou kiksoz. Nou travay lor la. Kouma nou met laprevansion? Zordi, seki ou pe dir, se zenn dimoun pe gagn malad leker. Nou kone lobezite. Get komie lalwa mem nou pe pase, Food Act, Food Standard Agency, lobezite, sigaret, lalkol. Kone bann fakter de risk ki direkteman kapav fer ou gagn diabet, kapav fer ou gagn malad leker, e dan enn laz tre zenn. Ki linportans kan enn Premie Minis, limem enn sef enn pei, pe donn ou lexanp, pratik spor, konn get ou lasante, fer bann kiksoz, pa al tom dan sa piez sigaret la, pa al tom dan piez ladrog. Kouma nou konn dan tou sa piez la, nou pou detrir noumem. Epi, biensir, le servis pou kapav fer seki kapav fer. La, lanfaz, se ki depi lao li pe vini, pe dir ou, angaz ou dan bann aktivite, koumsa ou pou amenn enn, ou kone, ou bizin, ou konn get, ou pou amenn enn lavi avek enn bonn sante. Si zordi, si nou pe anvi panse, ki nou pa anvi trouv sa bann zanfan zenn, 28, 30, 40 an, tom dan sa, gagn bann atak, res lor lili, oubien gagn bann problem kardiak, fini vinn diabetik boner, be, li devwar ki sa zenn popilasion la, li pran kont, e le program se sinp. Bonn alimantasion, bonn izienn de vi avek lexersis, inkli lexersis, e ou pa met ou dan piez lalkol, sigaret. Si deza ou'nn fer sa, mo dir ou labatay inn gagne, e si nou kontigne trouv sa, nou'nn perdi batay la. Enn lot kiksoz, se ki, il y a 2 jours de cela, mo'nn trouve ou mem ou'nn fer enn fonksion lor la Journée mondiale du diabète. Ou kone, lapolitik de Top FM, se enn politik de zero diabet. Nou amenn enn konba depi le lansman kont le diabet. Nou ena tou bann zafer nou'nn fer. Kan nou sponsoriz bann gran evennman, se kont le diabet. Yer, nou'nn tann dir 685 ampitasion dan enn an. Enn sif ki donn frwa dan ledo kanmem. Toutafe. Nou kone, be, apre, enn lot problem lor sa zafer, mank explikasion lor servis podolozi la. Kouma sa pe fonksione? Eski ou satisfe ar so fonksionnman dan minister? Mo dir ou. Alor, nou koumans lor bann ampitasion. Se vre, konplikasion diabet, enn AVC, enn atak ki ou res lor lili, oubien ou al perdi ou lavi, oubien ou gagn bann disabilities permanan, ou gagn problem leker, ou perdi ou vi, parski li detrir ou lizie e ou vinn aveg, ou gagn mem problem danpitasion, seki nou pe fer. Sa se zis seki mo pe dir, anpitasion, me kan ou pran ki kantite dimoun zordi pe gagn bann problem vi, parski diabet ki'nn monte, ki pa'nn kontrole, li grav. E ki nou solision pou diabet? Depistaz, se vre, me li bien inportan nou get nou alimantasion. E la, si nou, nou pa responsab, nou pa fer, ou kone ki kantite depistaz nou pe fer? Nou, enn dimoun, nou pe invit zot pou vini, vinn fer depistaz gratwitman. Si nou pa pou angaz nou dan sa, lakoz sa nou pe met boukou lanfaz lor kouma nou bizin zer diabet dan Moris ek enn popilasion ki deza la, wi, nou'nn fer progre, me nou ena ankor boukou pou fer. Nou'nn fer enn progre, me la, ena ankor boukou travay pou fer. E li de langazman tou dimoun. Ou kone, ou lorganizasion Top FM, nou demann tou dimoun. Tou dimoun bizin vinn, kouma dir, enn anbasader, kouma nou fer pou lager diabet. Ou konpran? Nou pa vinn zis koze. Deziem zafer, se ou finn dir podolozi. Podolozi. Anfet, podolozi, parski dimoun panse li pa inportan. Li bien inportan. Podolozi, se enn disiplinn ki pa ti existe dan Minister de la Sante. E konbien nou ena, konbien podolog nou ena? Dan Moris, ou kone, zot travay dan le sekter prive, ena trwa, kat. Dan le sekter piblik, nou pena okenn. Ki nou finn fer? Si ou pou kone, si mo krwar, resaman la, mo pe dir, enn mwa de sela, nou finn gagn de Kanadien, de podolog inn vinn Moris. Nou ena anvi dir li, nou ena enn diabetic foot care, bann nurse ki finn gagn bann formasion. Bann formasion. Mintnan, la podolozi, parski li pran tou 3 an, 4 an pou fer letid podolozi. Lerla sa bann Kanadien la finn vinn Moris, finn vinn get enn kout, finn donn inpe bann training, bann nurse, apre la, zot pou amenn nou enn rapor. Kouma avek nou popilasion ki diabetik, avek nou popilasion ki ena enn sertenn bann, kone, bann konportman, ki program nou bizin fer short term ek long term. Mo pou atann so rapor, enn fwa li pou donn nou, nou pou aplik sa. E la, nou pou kapav donn enn servis ki mintnan nou kapav koumans fer li, epi kouma nou pou gagn bann formasion osi pou ki sa kiksoz la, nou bizin fini koumans prepar nou pou lot 25, 50 an. E li enn travay ki deza, ou kone, an bonn mars. Enn lot problem ki nou gagne, Dokter Jagutpal, antan ki minis de la Sante, ki li dan sekter piblik, ki li dan sekter prive, dimoun kouma li gagn enn zafer zordi, li dir ou li bizin antibiotik. E nou ena enn gro, gro problem lor antibiotik. Mo pa kone ki arive, antibiotik inn vinn plis ki ladrog. Mo krwar nou toutafe nou lor mem longer donn. Se vre, se ki nou zordi nou krwar ki antibiotik rezoud nou, e avek sa, ou kone kan mo ti al G20 dernie fwa, enn size se antimicrobial resistance. Ou konpran la? Alor, deza bannla pe trouv sa pe vinn enn problem, parski kan ou gagn bann rezistans avek antibiotik, ou bizin bann antibiotik boukou pli for e parfwa, ou kapav perdi lavi ek antibiotik. San, ou kone, parski sitan ou fini lekol, ou fini abitie ek antibiotik, parski ou nepli kone ki antibiotik, e ou pe, ena bann viris, ek bann mikrob, bann bakteri ki pa kapav kontrole. La osi, avek le sipor de l'OMS, nou pe fer enn travay lor bann antibiotik. E nou pe atann ki dousman, dousman, se tou enn ledikasion a lapopilasion kan ou servi antibiotik, anmemtan enn ledikasion a bann medsin, a bann dimoun ki preskrir antibiotik, parski sinon se enn batay ki nou pou gagn bann rezistans ek bann antibiotik ek pou perdi. Be la, se enn travay ki, wi, nou koumans li, me nou bizin ena, kone, li enn gro travay sa, lor antibiotik, me mo sir ki kan mo rapor li pre, mo pou dir ou exakteman ki nou pe fer pou aret sa lisaz de lantibiotik ki pena okenn. Enn zafer ou'nn koze dan parlman lot zour la, se sa zafer metadonn a domisil la. Kone ena enn zanfan inn mor pandan metadonn, ki mo krwar so granper, se pa so papa, inn sa. E metadonn la mem, li mem, li pe vinn enn problem, parski dimoun kan zot pe al pran metadonn, zot pe fer nik. Me eski ena enn bon solision sa, kan nou kone ena enn trafik metadonn ki kapav devlope, bann ONG, bann dimoun ki lager pou tir dimoun dan fleo ladrog, zot pe dir, atansion, nou pe al dan enn move direksion. Eski ena enn krint, ena enn apreansion lezitim par rapor a sa problem la? Kouma ou kapav get sa problem la? Eski ou'nn ekoute sa bann dimoun la? Eski ou bann ofisie pe travay lor la ou kwa? Wi, toutafe. Alor, li bon, li kestion la, ou'nn poz mwa sa. Mo konpran sa problem la bien. Si ou pou kone ki zordi Moris, nou ena apepre benefisier de metadonn 7700. E se bann Morisien, san nou bizin konpran ki ninport ki rezon zordi zot tom dan fleo ladrog, Nou, nou la. Wi, mo kapav konprann tom dan fleo ladrog, me selman li ou vini, pe donn ou metadonn. Pran ou metadonn trankil, ou ale, ou pa kapav vinn fer nik kot dimoun, ou pe pouri lavi dimoun. Mo donn ou enn landrwa, hein, Cité Ducray, Roche Bois. Me se a Sainte-Croix, me se enn kosmar ki bann abitan viv laba. Right. D'in kote, seki ou'nn dir, me de lot kote, si nou pa donn metadonn, sa lizaze de metadonn la, sa toksikomann ki pe pran metadonn, li pa pou ena lot swa pou al rod ladrog. E ou kone ki gouvernman pe fer pou konbat ladrog. D'in kote, nou konbat ladrog, lantre de ladrog, me dan tou lot kote, nou trouv bann solision. Bon, enn solision, se metadonn. Me parmi sa 7700 la, ena bann dimoun ki pran metadonn, zot amenn enn lavi normal. Dabor, kan zot pran zot metadonn, zot al travay, zot ena enn fami, e zot rant zot lakaz. Zot rantre pou enn zafer, me selman zot rekonn valer zot lavi, e zot, kouma nou dir, zot pe amenn enn, zot enn sitwayin normal. Sa bann dimoun la, kifer mo pou al met zot ek sa bann dimoun ki pran metadonn, kouma nou dir, fer nik? Sa bann dimoun la, nou donn zot dan zot posibilite, zot fini reintegre dan lasosiete. Sa bann dimoun la, nou bizin donn zot zot lasans, parski zot vinn bann lexanp. E pa ena enn sa, ena de santenn mintnan. De santenn ki vinn dimoun normal, ki kan ou pou met li divan nou, nou pa pou kone. Me zis kifer? Parski li pe pran metadonn, nou dir li koumsa, nou get li ek enn lot lizie? Non. Nou, sa dimoun la, nou bizin akeyir li. Se sa seki bann ONG zot travay. Bann dimoun ki'nn etabli, ki zot pran metadonn, zot pe pran metadonn kom enn medikaman. Zot enn dimoun normal, e sa nou donn zot zot valer, zot drwa imin. Nou retourn zot dan lasosiete. Zot pa bann dimoun ki pou fer okenn ditor a personn, me pourtan zot kapav pli bon ki bann sitwayin. Sa bann dimoun la, nou les zot, nou retir zot. Me sa bann dimoun ki ou kone, inn vinn enn problem, enn problem sosial, kot zot pran metadonn, zot res la, zot, bon, mo pena solision, mo dir ou fransman, nou pe bizin, seki nou bizin fer, avek lexanp ki sa bann dimoun ki pe pran metadonn la, inn vinn bann dimoun normal, nou, nou bizin dir zot, swiv sa lexanp la, get to lavi kouma pou ameliore. Le ONG pe travay dan sa direksion la, nou osi nou pe travay dan sa direksion la, se enn etap par etap. Nou pa kapav bouskile lor la, me li enn problem ki nou tou rekonet e so solision li slow, dousman, dousman li pou vini. Dan sertin lopital, inn gagn bann konplint ki bann pasian ek bann dimoun droge, zot trouv zot dan mem ward, ek aswar, ou trouv dimoun sipa pe travers lafnet, pe donn sereng, pe sipa ki zafer. Bann dimoun inn raport nou sa bann ka la, ena dimoun inn viv li, mo kapav fer ou gagn bann temwagnaz la vivan. Panse ki bann pasian de ladrog pa ti bizin enn tretman plis ver bann organizasion, bann ONG, plis ki zot retrouv zot dan enn lopital ki, kot zot koz enn lot problem sekiriter? Wi, alor nou, nou tret tou pasian parey. Alor, seki mo le dir ou, kan enn kelkin ki, ou kone, enn izaze de drog, li'nn vini, li'nn intoksike, li finn vinn avek enn problem, enn konplikasion, so lavenn inn bloke, e ladan sa, pa pe, abe nou bizin tret li kom enn pasian la. Hein, sipa li'nn blese, li'nn fer aksidan, li'nn fer, li inposib pou nou al kre bann ward spesifik pou sa bann pasian la, parski nou ena enn sistem. Alor, ou kone, ou konpran, nou pe tret li lor mem, ou kone, ninport ki ou ete, ou ena enn problem medikal, ou vini, nou pe donn ou. Aster, movez fwa, si la, ou kone, ena bann dimoun, bann azan ki pe amenn ladrog pe donn li, pe amenn rom dan, vwala, ou kone la, pa tro fasil pou nou. Ou imazine, li inposib, ena kiksoz, li inpe, tou dimoun zot responsabilite, me seki nou le, ki kanmem kelkepar, nou bizin trouv bann fason kouma nou kapav anpes sa, ou kone, bann esanz, bann trafik, si ena pe fer dan lopital. Konbien nou bizin petet dir nou bann staff si, get enn kout, fer enn plis sirveyans ladan. Be, kelkepar, ena dan bann lopital kot inpe inpwisan, ena bann fakter ki rann nou, deza nou travay mem li konplike. Mintnan, amenn bann kiksoz koumsa, 10 fwa pli konplik nou travay. Lot zour la, nou tann le depite Juman dir enn zafer, li dir ki dan minister, aste divin, aste Black Label, ki ou reponn a? Wi, alor, lot zour la, ou kone kan li'nn dir sa, be, mwa, mo'nn panse, eski li vre? Ala enn lot alegasion, enn lot, enn boug ki ena enn mari problem sa. Mo kapav dir ou, mo explik ou kifer. Dabor, mwa, mo'nn panse kan li'nn dir sa, sirman li pe dir, ou kone lafin lane, nou, tou sa dimoun, mo staff, nou donn zot enn boutey sanpagn, enn bwat sokola, mo krwar nou tou fer li, ou si ou fer li, dan ninport kot ou ete, tou dimoun fer li. Mwa, mo'nn panse li'nn fer referans avek sa. Mo dir li, be wi, e sa lane la osi, tou bann dimoun ki'nn travay, inn fer zefor, nwit e zour, mo pou remersie zot. Ou dan seki kapasite mo ena, mo pena gran kapasite pou fer gran, gran dine, me dan mo modes mwayin, mo trouv fason pou remersie dimoun e mo pou fer li sak ane. Li toutafe nou natir sa, nou krwar, nou tou, nou kontan fer bann zafer koumsa, me mintnan, li ki alegasion fer. Apre, mo'nn koumans demann enn kout plis an detay, me ki sa boug la inn anvi dir, me ki so problem ki mo partaz? E li, li'nn fer referans Black Label tou. Abe, mwa, mo'nn panse li pe fer sa, parski kelkepar, nou si nou gagn kado, kifer nou bizin dir, nou bizin koz manti, nou si nou resevwar kado. E bann kado, mo partaze. Mo pa pou permet mwa al aste otan boutey wiski, tou sa. Me seki mo kone, mo trouve bann dimoun ki mo partaze. Mo krwar mo fer enn partaz. Mo espere bann dimoun ki pou donn mwa kado, zot kontigne donn mwa parski mo pou partaz zot. Alor, bon, lot zafer, seki, lerla mo'nn al aprann, be non, li'nn fer referans kelke soz ki le minister pou aste bann boutey divin ek wiski. Mo dir ou la, de fon piblik. De fon piblik, li ye. E mo dir, be kifer? Mwa, mo demande. Ou kone, si ou pou gete, pandan enn an, otan de bann profeser vinn Moris. La, dernierman, mo dir ou, de Kanadien inn vinn Moris, volonter, podolog. Zame mo pou kapav pey zot, seki zot vinn fer pou nou. La, kelke zour la, nou ti ena bann vascular surgeon. Rotary Club inn amenn de vascular surgeon Moris, nou ti ena inpe travay, bann vascular surgeon ki ena bel lexperyans, inn ed nou pou fer operasion. Nou ena bann spine surgeon, nou kone konbien kolaborasion nou fer, e tou sa bann dokter la, zot vini volonter. Mo pa kapav pey zot sa. Gratwit. Zot fer loperasion, zot ale. Nou devwar, nou bizin akeyir zot bien, donn zot enn plas pou reste, parski seki zot fer, par milion zot fer, zot kite, zot ale pou nou pei. Sa bann vascular surgeon la, mo krwar zot inn fer 50 operasion. Ou kone ki mo al pey sa, ou kone konbien pou kout mwa? Li pa mo devwar invit zot pou enn dine. La, resaman la, yer, mo pa'nn reysi ale, ti ena bann IAEA. Ou kone nou pe met enn, we, ki'nn vini pe donn nou koudme, ena enn cost sharing nou'nn fer pou instal enn PET scan. Bann la inn vini, lexper la inn vini, inn donn nou formasion, inn donn nou, kone, kouma nou bizin ameliore, kouma nou bizin, li pa enn devwar pou nou minister akeyir sa bann dimoun la, donn zot enn, fer enn dine pou zot? Be dan sa dine la, li pa mo devwar servi zot, mem si mo bizin aste divin pou servi zot, ou krwar mo pa pou fer li? Kan pou sa bann exper la, ou kone ki ou pe al dir la? Sa bann exper la, mo pa bizin fer enn dine pou zot, mo pa bizin servi zot. Be nou'nn fer sa. Ki mal dedan? E si sa boug la, ou kone kan li'nn gagn linformasion, kot so latet ete? Kan bann exper koumsa pe vini, ou krwar li pa nou travay fer enn dine, servi zot labwason? Ki wrong? Mwa, mo poz ou enn kestion, Misie Jimmy. Dan enn dine, kan ou trouv, kifer nou bizin koz manti? Nou pe servi sa pou sa? Ou krwar mo pe servi sa pou partaz staff? Nou pe servi sa e nou ena, nou kone kisannla nou pe servi. E tousala, se pe fer parski nou ena akeyir bann etranze ki'nn vini, inn donn nou koudme, nou ofer zot enn dine, e dan dine la, ena inpe labwason. Kifer mo pou koz ou manti? Se sa ki nou pe anvi dir, ki nou pe, minister pe aste labwason pou sa? Ki li ena anvi dir? Mwa, mo pe anvi li poz mwa enn kestion dan parlman e mo pou donn li repons ki tou sa exper ki'nn vini la, sa travay ki zot finn fer, ou kone konbien li koute sa? Personn pa pou kapav peye. Voilà, lapel est lancé à Ehsan Juman, donc de venir avec une question au Parlement, kot le minis pou donn li bann repons. Nou finn fer le tour de tout bann kiksoz ki nou finn koze, nou'nn evok problem. Nou gagn kanmem ke le santiman ki le servis de lasante, ki enn pilie du welfare state, kouma dir, pe fer tou pou ki pous bann dimoun ver le prive avek bann klinik ki pe ouver a gos e a drwat. Kouma nou kapav konvink lapopilasion ki tel n'est pas le cas? Wi, premie zafer, mo dir ou, le kou. Al dan prive, kifer mo dir ou, biensir, lokazion, kan kalite lavi, kan le gouvernman, ou kone, kan nou kontigne progrese lor income, lor reveni de lapopilasion. Lapopilasion osi ena enn swa. Kan enn klinik prive pe vini, nou bizin kontan, nou bizin les le pei kanmem, nou pe koz enn medical hub, nou pe koz, nou bizin kontigne les bann klinik osi respire, seki nou pe fer. Li normal ki pli le mwayin, zordi, ou kone konbien dimoun dan bann medical scheme, bann lasirans, et cetera, zot anvi al dan prive, se le swa. Nou pa kapav anpese. Me de lot kote, kan nou pe dir nou pe pous dimoun, ou krwar si nou pe pous dimoun toulezour, ou kone konbien zanfan akouse dan nou bann lopital? Se nou ki akous de tier de bann zanfan ki pe toulezour pe vini. Ou kone konbien operasion kardiak nou pe fer? Par an, 1000 operasion, free. Toulezour, tou bann lasal operasion pe fonksione, pe travay. Kan ou al dan, demin al dan New Cancer Center, ou pou get ki volim pasian pe vini. Si nou servis, se vremem ena bann difikilte ki ena, mo dakor avek ou. Ou kone konbien MRI, CT scan, test, blood test nou pe fer, kontigne fer? Ou kone le servis piblik ki kantite finn expand se dernie tan? Kouma linfrastriktir nou pe ameliore? Kouma nou pe resey trouv enn mwayin? Ena febles, la mo kapav dir ou enn febles, se ki existe dan mo latet. Kan nou fer test disan, par zour fer be milie, milie, milie test. Mo krwar par zour fer nou, si mo pa tronpe, nou fer preske 20 a 25 000 test. Out of which, santenn de test perdi. Dakor, pa bizin Eshan Juman pou vinn dir, ah, mo pe donn li enn la, li kapav al fer enn video si li anvi, parski sa mem so travay. Pa, nou kone nou, nou okouran, nou pe travay pou trouv enn fason kouma nou pa pou perdi sa bann test la. Be enn travay ki fer o zour, pa o zour o landime, pa bizin fer video pou fer sa, fer sansasion, pou vinn dir dimoun ki tou dimoun so test pe perdi. Le travay pe fer, lapopilasion, li kone ki kouma le gouvernman, li ena, pou zordi nou pe gagn bann infrastriktir kouma lopital Flacq. Nou al get sa infrastriktir la. Semenn prosenn, nou pou al lopital Nehru pou fer, Premie Minis pou vini, pou fer enn poz enn premie pier, enn renal transplant unit. Nou pou inogir enn lasal. Mo pe invit ou, vini, ou vinn gete ki manier nou pe amelior lezinfrastriktir, donn laformasion, trouv, idantifie nou febles e anmemtan reponn a sa. Ki ou reponn a lider lopozision ki pe reklam ou demision, oubien Eshan Juman ki dir ou li le enn fas a fas avek ou? Li, mwa, mo pre pou enn fas a fas. Mo pena okenn problem parski mo ena repons pou tousala. Reklam demision, depi koumansman, zot pe reklam mo demision. Depi, kone, premie zour Covid, koumadir zot, zot ti kone ki apel Covid, zot ti ena tou solision pou Covid, zot ti ena tou vaksin dan zot dispozision, zot ena tou problem, zot ena tou solision pou tou problem. Zot ena sa. E zot fer li donn enn, ou kone, lapolitik. Mo zis dir ou la, avan mo termine, ou kone ki pe arive la an se moman dan lopital? Nou ena bann personaz fake ki finn vinn dan lopital Le Nord, le SSRN, finn vinn dir ki zot bann, zot sorti PMO. Alor, zot pe vinn la pou interview pasian, pou vini pou tir foto, tousa. Sa osi nou ena. Mo kapav dir ou, le CID pou koumans fer lanket biento lor zot. Se sa kalite mantalite la nou ena. Ou dir mwa sa, ou dir mwa lopozision. Ase ou pou dir mwa koumsa ki nou pran lamog, zordi nou trouv bann personaz ki pe vini, pe rod vinn montre, e pou al prozekte sa la, pou fer video ek sa la. Dan kelke zour, pou al trouv enn video, pe interview enn dimoun, pe pas dan lopital, pe vinn dir ou, be alala, sa pe arive. Sa kalite la, nou ena. Erezman, CCTV kamera finn gagn zot, e les lanket fer. Mo pa le vinn fer lapolis so travay, mwa. Sa kalite mantalite la. E sa pou vinn dir ou, pou al explwat bann febles, pou vinn dir demision di minis. Me li pe fer erer. Li pe fer erer. Demin, ou kontan, nou vinn fer sa kot ou. Nou vinn dan ou lorganizasion, nou rantre san permision, nou rant dan bann plas ki pa bizin, kot ou pe anim ou bann lemision, e nou vinn tir foto, nou vinn dir, ay la. Sa, ou dimann lopozision ki pou vinn dimann mo demision, sa bizin dimann zot demision. Zot pa pe konn zot fer zot travay, perdi largiman. Pran depi, pran eleksion trike pou vinn zordi, se dernie zafer ki pe vini. Touletan pe perdi zot. Pena repons a nanye. Pli eleksion pe vinn pli pre, koumans invant kiksoz. Ou dir mwa sa lopozision la pou vinn, zot sa zot kredib? Sa Eshan Juman ki'nn al pey, ou kone, la, inn kondane par lakour pou bribery, sa pou vinn montre mwa, pou vinn reklam mo demision. Mo dir ou, li finn gagn enn pardon prezidansiel. Li kapav gagn pardon, me selman lakour finn kondann li. Bribery of police officers. Sa dimoun pou montre lamoralite, sa pou boug la pou vinn donn lexanp, me sa pou fer mwa gagn lahont sa. Sa Morisien pou aksepte zot, kredibilite ki napa pena. Dokter Jagutpal, mersi boukou ou'nn aksepte nou linvitasion set apremidi pou mo premie emision dan Zoom Extra lor Top FM. Semenn prosenn, nou pou retrouv zot. Donk, le zedi, mo pou retrouv zot apartir de 17h30 a 19h. Nou dekal enn tigit zordi parski ti ena telman size inportan ki bizin diskite avek Dokter Jagutpal, telman mesaz e telman dimoun pe ankor pe poz bann kestion. Mo demann ou sinpleman, mo pou fer avoy ou sa ladres sa madam la, rann mwa enn servis, ou apel li, ou get sa enn kout, Dokter Jagutpal. Mersi a tou lezoditer, mersi pou tou zot bann soutien, ek vwala, nou pou retrouv zot, bonn sware sur Top FM. Mersi.